Hannde ɗoo ɗen mari piiji tati ɗi faalaɗen yaltintinde e nder yewtere meɗen nden ɗoo. Ɗon anndi mi fodiino min mi yewtay on ko hombo woni Idi Amin. Ɗon anndi mi wi'ino on wota wowlu fii makko fes, yo on jonnan balɗe 10. Finalement ɗen balɗe 10 wonti jonte 2, ko mi fodunoo kon non ko ɗum mi woni arde ɗoo mi yeeto on ko hombo woni mo kanko Idi Amin. Ko rôle hombo woni e jouer gibi o naati ka l'armée haa ka o fewndii ɗoo. Ko honɗum waɗi hannde ɗoo si ɓe organisi o procès de 28 septembre? Yarli ko ko tawata kon yimɓe neeɓiino hu'ugol, wulla, nodda faabo fii yo o procès organisé. Kaa no woodi goɗɗum goo ton ko tawata woɓɓe goo wonɓe ka CNRD hino faalano waɗude. Ɗum wonata aranun ɗum. Ɗimmun ɗum en yewtay fii Centrafrique. Ko no yewtirten fii Centrafrique, en yewtay lanɗo wi'etenooɗo Jean Bedel Bokassa, tawnooɗo o wonii ka laamu ton gibi 1966 à 1979, donc duuɓi 11 himo ka laamu ton. Ko hombo wonnoo on Jean Bedel Bokassa? Ko honno o ariri ka laamu e ko honno kadi o ittiraa ka laamu? Fon ɗon no yewtirten ɗum, ko fii en hollu ko honno France wallitornoo on lanɗo tawnooɗo hino doolude yimɓe muuɗum ɓen. Ko honɗum kadi ndin leydi Centrafrique maridi ko nandidi e Lagine, fewndo ka fewndii ɗoo tigi tigi. En yewtay fii ɗum ɗon. Yewten kañum kadi fii ko ko tawata kon, justement, narcotrafiquant ɓe, hino waɗun, ko honɗum tawa, par exemple, o richesse ji, ɗin ngaluuji yi'anooɗi kañum Centrafrique ton, ka tawata ko sabu ɗum ɗon woni ka France wonnoo e munnude gite muuɗum ɗen, wallitoo mo kanko Jean Bedel Bokassa, ko hombo wonnoo mo no mi wi'iri non, ko honno tawiri ɓe ombi gite maɓɓe ɗen, fii kala ko wonnoo bonnude kon, e ko honɗum wonnoo ɗin ngaluuji ko ɓe mari ɗoo, eɓɓindiren ɗum ɗon non e Lagine, fii e yi'u ko honno tawiri ɗoo kañum kadi ko wonɗe wowlude ɗoo kon, fii yo France yi'u ɗum ɗon annda, janngo e janngo ɓe aroyta ɗoo ɓe inna wondema ko goonga laaminooɓe ɓen bonni, kamɓe ɓe arii ɓe yaafinaade innde leydi ndin. Nde ɓe waɗa ɗum, hiɓe anndi ɓe heɓiino ko ɓe faalaa kon. Jooni non ɗoo, enen en accataa haa laawo yiltoyoɗen ɗoo no wi'en hiɗen anndintinde taariika on. En yewtay taariika on ɗoo fii yo kañum tigi Emmanuel Macron yo yi'u o annda nde mo yaha non ɗoo o inna tirailleur ɓe ɓen Caaroy ɗoo ko ɓe waɗaa ɗoo kon moƴƴaa, maa ɓe yaha ɓe inna Rwanda kon ko tawnoo ɗon ɓe wedditike haa yimɓe warindiri. Kala ka bonnere waɗi, wi'ugol maɓɓe ɗoo wondema ɓe reconnaissanaano wano, par exemple, tirailleur ɓe ɓen, yo ɗum ɗoo moƴƴintine, yo wurte. Ko fewndo ɗoo wonɗen ɓe anndinde, ko nii kadi ɓe waɗirnoo Centrafrique. Hiɓe waɗude kadi la même chose, ɓe faalaade waɗde kadi piiwun gootun kun kadi Lagine ɗoo. En accataa ɗum non waɗa. Jamaa on fow nana annda, y compris citoyen ɓe, ɓe tawata ɓen on tumaari ɓe heɓaaka. E ko moni e yewde ɗoo, ko ngari menen men heɓaaka. Jooni non ɓee tawɓe hannde ɗoo, wiyaaɓe ko sukaaɓe, maa wonɓe e wiide ko kamɓe woni e ƴettude pehe, yo ɓee ɗoo anndu laamu maɓɓe ngun, leydi maɓɓe ndin waɗuno goɗɗum ɓaawo ɗoo, ko tawata ko ɗum kadi ɓe faalaa waɗde. Ko honɗum non wonnoo conséquence ji ɗin, ko honɗum wonnoo battane ɗen, kon ko waɗunoo on tuma, ɓe annda ɗoo non hannde kadi ɓe suɓoo accugol on ella ɗon waɗa, maa ɓe suɓoo en fow hawtiten hiwen ɗum ɗon hara waɗaali. Ko ɗum waɗi si ɗen waɗirde o live ɗoo. E en même temps non, yewten fii o mission, ɓen yawɓe waɗi fewndo ɗoo ni mission Afrique ton, fii o insécurité, tawɓe ko senngo États-Unis, e kon ko tawata kanko Emmanuel Macron mo wiide fewndo ɗoo ni hiɓe cippirde contre narcotrafiquant ɓe ɓen, parce que insécurité wonɗo e waɗde on Europe, ɓe inni ko narcotrafiquant ɓe ɓen. Jooni non Lagine fewndo ɗoo ni ko narcotrafiquant jo woni ko laami. Kanko tigi Idi Amin mo yewteten ɗoo fii muuɗum on, ko honɗum wonnoo rôle ko o waɗi? Ko honɗum rôle o maridi fewndo ɗoo e narcotrafiquant ɓe? Ko honno tawiri avion wo hino tippaade fewndo ɗoo Lagine? E ko honno tawiri CNRD décidi waɗugol priorité moƴƴintingol aéroport ji ɗin? Ko honɗum waɗi ɗin ɗoo piiji fof, e particulièrement Farana on ɗon e kañum Mande Jalon on, ko hombo kadi woni ɓaawo ɗum ɗoo fof? Ko ɗum woni ko yewteten ɗoo fii muuɗum. Torike non Balla yo hawrindinan e, torike Allah yo hawrindinan e sawaaba e kon ko mi woni e yewtude ɗoo. Mi waawa foofude ɗum, mi waawa furde ɗum ɗoo no ɓuri e moƴƴirde. So newnanii lan ɗum ɗoo non, yo newnan on onon kadi no naniron ko mi woni e yewde ɗoo kon, nafitoron. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentiteɗon kon. Si tawii no mi ari woopitugol maa mi falji, kono waɗirnoɗen naanen non, haray on wurtanay lan, sifa ka mi wi'i ɗon David Bako, alors que ko David Dacko. Donc, ɗii ɗoo piiji fow ko en wallindir, mi ndaara e commentaire ji ɗi, yer embere mum woni e yi'irde non, mi wurta kon ko tawata haray mi falji e muɗum. Si no woodi kadi ko waawaton ɓeydude ko tawata si mi humpitike, mi yeetike jamaa on wallitoto, haray ko en wallindir e mum, donc ko raɓɓiɗi kon ko ɗelol meɗen en fow. Si naa ɗii ɗoo fow non, hiɗen anndi seytaane ko o bonɗo. Mo waawi faljinde lan ka yewtere ɗoo, ma faljinan onon ka faamu. Ɓay non haray niɓɓi, en toroto Allah, yo Allah dandu ɗum ɗoo waɗde, yo waɗu jonde meɗen nden ɗoo jonde barkinaande, nde tawata deeƴere hino e meɗen, fii en nanu faamen ko moni e yewde ɗoo kon. Amin ya rabbal alamin. Haray no mi wiiri non, on fop on yi'i o wi'eteeɗo ɗoo Idi Amin. Mo tawata on tuma fuɗɗii deƴƴude kala, tuma leydi ndin fuɗɗii yawde yeeso kala, nantondira, o yaltinay haala on kun tawata jamaa on fof weddito e kun ɗoo, maa jamaa on fof fewtina hakkille muɗum e ɗun ɗoo. Hiɗen annditi 2023, kan haala ka o yaltunoo o inni wo, Afrik ko wi'etenoo wo hari ko honno de modi wo ko Farafina. Wo innde Afrik nden ko innde Mandinka. O explique kañum kadi o inni wonɓe ɓen Afrik ko fof ko ɗum woni ko raɓɓiɗi kon, o salanii few leñol ɓe Fulɓe ɗoo, wi'ugol ko jeyaaɓe e jeyaaɓe ɓen Lagine. Fewndo o waɗnoo ɗum, on tuma yimɓe yaltuno wowli fii muɗum. Si ɗon annditi, menen men innuno wota on komanto fii ɗum ɗon. Wota en weddito e ɗin haalaaji ɗi o woni e wowlude, parce que ko haalaaji ɗi tawata nde mo yaltina ɗi, so wattani yila, ko tuma tawi citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen fof faalaama jonnindirde juuɗe contre maɓɓe. Kono eɓe anndi barme no woodi mo tawata muynitugol on hino weli fiyaa, kon ɗum woni on barme. Ko konko fewndo laamu Monsieur Alpha Condé mum, ka o créeyunoo kanko, Idi Amin, ko kanko wonnoo joginooɗo on idée ɗon, memmintingol fii o Manden Jalon. Kon ɗum woni on Manden Jalon. Kaka tawata eɗen anndi hay si yimɓe goo no salii, nokkeeli goo e nder Lagine ko inɗe tawɗe, ko inɗe ɗe tawata haray ko Maninkaaɓe e Soosooɓe e Jalonkeeɓe. Wano Fuuta, miɗo tawa e ɓen wi'uɓe ɓen wondema hinaa Fuuta Jallo. Parce que si en wi'i ko Fuuta Jallo, haray ko ɗum woni en waɗi awa wonnooɓe Fuuta ɓen ɗon fof ko yette Jallooɓe. Min non yette Baajo, mi waawataa jaɓude ɗum ɗo yehira non. Hakkille kadi ƴettiraa non. Kono wi'ugol ko Fuuta Jalon, ka tawata ko Jalonkeeɓe, min mi yaali ella e muɗum. Si en ƴettii ɗo wano, en ɓii misal ɗo wano Amerik. Amerik ko inneteeɗo Amerigo Vespucci, ko on ɓe innitiri nokkuure nden. Kono eɗen anndi e nder Amerik on hino woodi nokkeeli buy ka ɓe innata Columbus, wano Colombie. Ko on innetenooɗo kañum kadi Christophe Colomb, ko on wonnoo ko découvri ɗum. Kono on Christophe Colomb jo, ɓay o ari o découvri Amerik, ko ɗum o arnoo tawi ton. Ko o arnoo tawi ton ko Indien ɓe, o inni o ari o hewti Inde. Parce que tawi o anndaa himo fokkitunoo Inde, yahugol ɗaɓɓoya kon ko innetee kon épices ji ɗin, kon ko wi'etee kon junjeteeɗi ɗin on tuma. O ari o hewti Amerik ton, o ari o tawi ɓe Amérindien ɓe tawɓe ɓen ko kamɓe woni tata giɓɓen ton, ko kamɓe woni tigi tigi jeyaaɓe nokkuure nden ɗon. Kono ka faljere makko o jonni ɓe nden innde nde tawata naa innde maɓɓe. Jooni non, ko honɗum woni e yewtirde ɗum ɗoo? Ko parce que ɓee ɗoo, fii kala ko kamɓe jeyi leydi ndin, hannde ɗoo, non seulement nokkuure nden innitiraaka ɓe kamɓe, ko innde on tawnooɗo on ko arɗo e nden nokkuure ɗoo wi'a. Kono hannde ɗoo, kamɓe Américain ɓe ɓen fof, ɓe jaɓani ɓe wondema ko kamɓe wonnoo ko sinci nden nokkuure ɗon. En laalaay ɗum ɗoo few. Se ndaarii ma mun ɗoo ka wi'etee Berteya. Ko Bereteya. Ko wi'etenooɓe Bereteeɓe wonnoo e ɗum ɗoo. E wano non, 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 se ndaarii ɗoo non, sengo kañum Maamuri ndin ton, haa hewtira Faraana on, haa hewtoya sengo Kisidigu on ton, a yi'ay ɗee yettoore Samora, a yi'ay ɗee yettoore Berete, a yi'ay ɗee yettoore Wulaare, a yi'ay ɗen yettooje, e kala ɗen jettooje ɗe wonɗaa yiide ton Kamara, a yi'ay ɗen yettooje Kuruma, ɓee ɗoo fof tawa ko Jalunkeeɓe. Wano non kañum kadi Fuutaari ndin ton, wota en ƴettu naɓen yewtere nden e nden nokkuure nde tawata en jonnay tun woni ka woɓɓe goo heɓa ka ɓe wutta. Donc, wano kamɓe ɗoo nii wi'ugol ngol ɓe memmintini o Mande Jalon, ko ka tawata woɓɓe goo hino faalaa salaade kon ko tawata ella on hinaa ɗoo woni. Wi'ugol ngol wondema Fuuta wonnooɓe ɗon ɓen ado Fulɓe ɓen arde ɗon ko Jalunkeeɓe. Min mi yaali ella on e ɗum ɗoo fuu. E naa ɗum ɗoo woni woni important e sujet on. Mi ƴettu tun mi waɗi kun ɗoo entre parenthèse on, hollugol ngol affaire o Mande Jalon, ko woni e ɓurde jonnude ɗum doole. Ɓe inna e Pulal ko ɗiɗo heli junngo, ko ɓoyluɗo e sattinɗo. Min miɗo tanƴinii hannde ɗoo Fuuta no woniri non e hoore Lagine on fof, ko fof hendi kafe. Gooto ɓuraa goɗɗo ton. Jaɓangol non on mo arnoɗaa tawɗaa, mo tawata an e makko hiɗon kawtiri, hiɗon nantondirde, huunde fus problème alaa e muɗum. Wondema ko kanko wonnoo ko werno maa, hiɗon gollidude hay si tawii ɓee ɗoo piiriduno e ɓee ɗoo yehi haa jooni, hannde ɗoo naa on piiro wonaa e yewteede fii mo. Ko wonaa yewteede hannde ɗoo, ko fof ko Guinéen hino kafi leydi wootiri ndi tawata ɓe waawataa senndude ndi, sinaara ko fédéralisme wonɗe yewde fii mo. En tout cas, kanko Idi Amin, ko tuma o tawi fuɗɗike ɓuttude wo fuɗɗaama nantondireede, o memmintina nde temmere ɗoo, o muusina nde jamaa o fof yaha e mayre. O waɗiino ɗum ɗon on gibi tan fewndo CNRD ari. Hiɗen annditi senngo Caangel Boori en fof en nanno ɗi audioji ka innano wondema yo yahe fottoye ton. Ko kanko wonnooɗo paaren ɗum ɗon on. Kono on tuma ɓay CNRD gaynaali heɓude doole muɗum ɗen. Hiɗen anndi on tuma ɓe mabbinaano moƴƴa fii muɗum. Kono ɓe anndi jaka ɗum ɗoo si memminaama tun heɓete ka piire, heɓete ka wenje, heɓete ka sonke. Donc ko kanko woni mo o Idi Amin. En annditi on tuma non kañum kadi, hari laamu maɓɓe ngun fuɗɗaama liɓeede. Jooni non ɓe yi'i rapprochement hari fuɗɗike waɗde hakkunde leƴƴi ɗin. Maninka, Pullo, e Soso, e Forestier, fow woni contre maɓɓe. Jooni non, puisque ɓe faalaaka ɓee ɗoo fow yo darto ɓe. Ok. Acce mi walla oo ɗoo nani. Goɗɗo goo ari ɗoo jooni. E wowlugol goɗɗum. Mi jaabotaako haray, wota mi jaabo kañum kadi fus ko goɗɗo woni e wowlude fii ɗum ɗon. On continue, nous sommes en train de faire de l'histoire. Donc, tuma tawi ɓe yii wo jamaa on fuɗɗike nanngondirde, jonnindira juuɗe fii dartagol ɓe, ko ɓe memmi sifa ɗii piiji. Si ɗon annditi on tuma kañum kadi, hari laamu makko ngun, kanko Mamadi, ngu fuɗɗike hari seɓitaade, y compris ɗon anndi ko on tuma o wi'eteeɗo ɗon, Coulibaly, oya on no, kono no ɓe innata mo moodi Sadiba Coulibaly, ko on tuma ɗen anndi o fuɗɗi heɓude problème ji ɗi o heɓi ɗin. Ko yaltinnoo non nde yewtere fii en anndu non piège makko on, so yii ɗo mi inni wota on komantu. Ɗo kañum kadi ɓe yii ɓe anndi union sacrée fuɗɗike waɗde e hoore maɓɓe. Donc ko yo memmin kadi wi'ugol ngol honɗum. Wondema Samori Touré e Alpha Yaya ko kamɓe ɗiɗo wo waɗidunoo gere, o innino wo ko kañum soldaasiiɓe suufaaɓe ittanooɓe ɓe Samori addunoo ɓen, ko ɓee ɗoo wo waɗunoo haa ko waɗi kon waɗi fii yo polgal heɓude Fuuta. Ko ɗum wonnoo ka huuli kon. Ko fii yo yimɓe immo nanga yeddugol ɗum ɗon. E nder non ko ɓe yewtata kon, ɓe juutina ƴoy loyru maɓɓe ndu ɓe faalaa ƴuppude ndun haa ɓe ƴuppora woɓɓe goo. Donc so yii miɗo arde ɗo kalma, temporisa, wota on yaw e kanko terrain mo woni e mun on, parce que ko neɗɗo tawɗo e mo mari intention, mo mari piiwun kan o huuli gibineeɓi. Kon ɗum no woni kon ko o huuli ɗon. Hino moƴƴi haa en fuɗɗo ka fuɗɗoode ko mboori mo kanko Idi Amin. Idi Amin ko Abubakar Sidiki Kamara o wi'etee. Haalaaji bus yewtaama fii makko, y compris ka tawata kon ko e ɓeynguure Fulɓe ɓe Maasi woni ka o ne'a. Ɓay tawi baabe makko woni ko faati, ko ɓee ɗoo hendii mo, ne'i mo. Ɗum ɗon hiɗen anndi e yewtiino fii mun en 2023, haa ka tawi e yewtiino hay fii ɓen soldaasiiɓe yawnooɓe piirani France, tawnooɓe ɓen ko sabu ko ɓee ɗoo piirani France kon en tant que légionnaire, ko ɓee ɗoo wakkiliiɓe tawata ɓen, en jonniino innde maɓɓe, hay en yewtiino fii on livre winndaaɗo, mo tawata fii ɓen hino yewtaa ɗon, ɓen ɓe tawata ko ɓe wonnoo sooriiɓe yawnooɓe piirani France, ko ɓee ɗoo wakkilii haa winndi mo ka nder l'armée. Ɓay ɓe winndi mo ka nder l'armée, tawi han jooni mo mari ka ɓernde makko kanko, o Idi Amin ɗoo, ngayngu ngo marani Pullo. Ko honɗum marani ngo ngayngu ɗoo Fulɓe ɓen, mi waawataa on yeetaade ɗoo fes fewndo ɗoo nii, avec exactitude ko ɗum woni e hoore pellital ko ɗum ɗoo waɗi si kanko Idi Amin mo añi Fulɓe ɓen. Ko raɓɓiɗi kon ɗoo fii kala hannde ɗoo ɓeyngu makko ɗimmo on ko Pullo, ko ɗiɗo mari ɓeyngu. Fii kala hannde ɗoo ɓeyngu makko ɗimmo on mo wondi e mun on Lagine ko Pullo, mo mari ngun ngayngu tiiɗungo fii Fulɓe ɓen e fii Fuuta. Ko ɗum waɗi si toujours o memminay o problème ɗoo. Oo ɗoo non wi'eteeɗo Abubakar Sidiki wi'eteeɗo Idi Amin, jammitiiɗo de Idi Amin, o suɓii nde innde Idi Amin. Ko hombo non woni Idi Amin? Idi Amin Dada ko o laaminooɗo Uganda, tawnooɗo on kanko kadi laamu makko ngu, naa ngul laamu tawnoo ngu ko laamu feewngu, naa ngul laamu tawnoo ngu ko laamu yurmeteengu. Warin hari ko waroowo, mo tawata kadi no wonirnoo non ka laamu makko, hari kala tawnooɗo hari waɗaali ko faalaa kon, maa no faaliraa non ko waretenooɗo. Goɗɗo non kañum suɓoo ƴettugol innde oo ɗoo. Ɗon tun taw holli on haa honto neɗɗo on ko hunƴuɗo, ko hurmuɗo, ko tawɗo haray ɓernde moƴƴere walaa. Ko ɓuri kon ɓe innay. Nde ɗa suɓoo goɗɗo, innitira mo, ko ɗum waɗi so yi'ataa tokoraawo Ibliisa. Fii kala no mi yi'i goɗɗo réseaux sociaux, innde mun nden ko Iblis o wi'etee. Iblis tigi woni innde makko nden, kono ko portoojo. Iblis woni innde makko nden. Mi ɗaɓɓitay capture on compte makko, ma ono tiɗo waawi ɗaɓɓitude ɗo innde nden no gasa o yi'ay nde. Kono wi'eteeɗo Iblis, hari min mi yaali. Fii honɗum goɗɗo innitirtaa mo? Jooni non kanko yo jammito, kanko tigi nde innde ɗo holli haa honto neɗɗo on ko neɗɗo bonɗo. Oo ɗoo non, e ɓay o heɓaama, o naati ka l'armée ɗo, fewndo o naatayno ka l'armée taw formation makko mo yehi o janngani on ko agronomie. Ko ɗum woni agronome, ko fii demal. Ko ɗum no waɗi si tawi ko ɗum ɗo o suɓino. Ɓay Lagine hendike indépendance muɗum on, hiɗen anndi ko on indépendance heɓiiɗo en 1958, donc il y a 66 ans. Lagine no woniri non, no woniri non ɓe hawjin hendagol indépendance on, hari piiji ɗin fow ko ko ɗaɓɓetee, hari fow ko ko waɗetee. L'armée hari alaa, ñawndooɓe hari alaa, jannooɓe alaa, ñaawooɓe alaa, huunde hari alaa. Donc, ɓe ndaari non ko tawata heege fuɗɗike, ko ɓuri kon tawi yimɓe ɓen orientugol ɓe, porton hari ko wonnoo jannude yimɓe ɓen, ko winndugol, janngugol, limugol. Hari ko ɗum ɗo goɗɗo formete. Si a waawii ɗin ɗo, a wonii cadre jo, hannde kadi ɓe formata non ma fii goɗɗum goo. Hari ɓe haajaaka e mathématicien ɓe ko wiyetee ko maths fooruɗo, haa, ɓe haajaaka hari e wi'ugol, ko ɓe waɗe tun ko ukkee ka yiite, hay si ɓenndaali ƴetton jonnon jamaa on, hari ko non ɓe wonnoo waɗirde formation. Hari lekkol on feƴƴetanooke hari primaire, hari nde ɗa naata collège, haray ɗa mari niveau mo tawata hannde ɗo ko ɓen ɓe wiyetee ɓen université. Parce que ko yaa waaw wowlugol, ko ɗum ɗo hari ɓe wonnoo jannude jamaa on. Justement non kanko o suɓinaa on tuma yahugol ngol wona fii ngal demal. Kono ɓay tun o heɓii o sabu naatugol ka armée, o immii o naati ka armée, o heɓi kadi on chance naɓegol formoyee. Ɗum ɗon de mi sikki tawa haray ɗum ɗon déjà ko ado indépendance on mi sikki waɗeede. Bon, donc je suis un peu perdu ka note yan. Kono do toujours est-il que ɓay do o heɓii formation yahugol France, département mo o ƴettunoo on ko école de la guerre ɓe naɓunoo mo, ko honno gere waɗirtee. Kono o holli giggol ngol o marani ngol France. Sifa mo yewtoyten ɗo fii Jean Bedel Bokassa e fii kañum kadi suka makko on Mamadi Doumbouya. Tuma hewtoyɗen e hoore makko, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo ka formation mo ɓe innata on chiffre. Ɓe marno ton département mo ɓe innata le département des chiffres. Chiffre ko rangame, c'est-à-dire ko winndugol ngol kon lima, ko ɗum ɗon. Kono en réalité ko code mo ɓe jonnunoo on ɓen tawooɓe ɓen ko ɓe yawɓe waɗe formation en tant que gendarme. Gendarme ko ɗon non militaire ɓen kadi yaltata. Parce que ko police e gendarme. Policier ɓen ko civil, sifa men ɗo ni. Gendarme on ko ɓen innetee ɓen non ko soori ɓen non. Kanko non o waɗa ka service de renseignement. Normalement, si o artiino hari Lagine, ko kanko haani humpitude leydi makko ndin, si no woodi woɓɓe eɓɓuɓe waɗugol bone fii leydi ndin. Kono kanko, o yewtidi e France, France waɗidi e makko contrat, wondema meɗen naɓude ma Lagine. Salaire mo yoɓoyteɗaa to woo, menen kadi men yoɓete laabi ɗiɗi maa laabi tati ngun coggu ɗon, fii yo taw kala ko woni e feƴƴude Lagine kon ko yaa yeeto men. Ɗun ɗoo taw woni ko haanuɗon faamude e makko kanko Idi Amin. Wondema ko o agent jo secret France, gibi fewndo Lagine hendi pet indépendance muɗum. Ɗun ɗoo ko ɗimmun ɗun ko haanuɗon faamude e makko, ɓawte on anndude wondema ko Fulɓe woni ko ne'i mo, ka mawɓe makko ɓe maynoo. Malgré ɗun ɗon himo añi Fulɓe ɓen ko tawata mi anndaa kon ɗon o añiri ɓee ɗoo. O aroy non kadi ɓay o naatii ka l'armée, o suɓii leydi goo e hoore leydi makko ndin, o wonti on agent jo secret mo tawata ko fii gollal ngol France o woni e waɗude. Retenez non kun partie on ɗoo moƴƴa, maanditoɗon kun. O arti Lagine, tawi o randay compte tan mo wonnoo on e mun e France ton. Laamu ngun non jooni wonoyi laamu Conté. Ɓay wonii non jooni laamu Lansana Conté ngun, mo tawata haray dans les notes no mi inniri on non, parce que mi waɗaali golle an ɗen fof no duyra non, gergol nun annda hitaande nde o heɓaa nden, naatugol makko ka arme, parce que ko dans une précipitation, na kanko woni plus important on ka on ɗe yewde. Ko o lien mo tawata himo juude fewndo ɗoo, e ko tawata kon entre Centrafrique e Lagine nanndugol ngol hakkunde mun. Ɓay won woni tan Lansana Conté jooni mo tawata on ɓay o ari, o laamu, ɗen anndi non Sékou Touré o maayo, so iwi ka laamu. Ɓay ɓee ɗoo wi'eteeɓe CMRN on tuma, Comité Militaire de Redressement National, ɓe arii ka laamu, ɓe itti kala ɗin ɗi tawnoo Sékou Touré no waɗunoo. E maanaa ɓe yaltini yimɓe ɓen ka kaso, e ɓay ɓe yaltini yimɓe ɓen ka kaso, ɓe waɗi libéralisme, yawnooɓe inna hannde kadi yo artu. Donc, relation ji ɗin hakkunde Lagine e France udditi. Ko ɗum woni huuwondiral ngal hakkunde Lagine e France fuɗɗiti. Kono France han jooni yeggitanaali Lagine ko ɓe waɗi kon. Han jooni ɓe ittaali gite maɓɓe ɗen e Lagine. Fii honɗun non? Hiɓe huli wota han jooni Russie e Chine e Cuba artu Lagine. Donc ko toujours ko ɗum waɗi si tawi haray ɓe mari toujours on agent double jo, on tawoowo on, hinaa e ɓeeɗa, hinaa e ɓeeɗa, maa no wondi e ɓeeɗa, no wondi kadi e ɓeeɗa. Alla waɗi non kanko Lansana Conté o humpiti golle ɗe kanko Idi Amin ɗe woni e waɗde ɗen. Idi Amin annditen non tawi o ƴawi jooni échelon ji ɗin. Ko ɗum woni o heɓi jooni poste de responsabilité ji ka nder armée. Honɗum Lansana Conté waɗi? Je crois qu'il est entré dans l'armée au début du temps de Conté. Ok, Kodo Boya Diallo ko ɗum ɗo woni ko wi'i. Hakkil no nangi ɗum ɗon moƴƴa parce que Tan Sékou Touré, en 1958, on tuma haray ko o paykun nun, parce que tappane en ɗon ma Google, duuɓi makko ɗin ko en quelle année o heɓa. Ɗo waawi ɗaɓɓitande en ɗum, ɗo waɗanon en ɗo, e waaway waɗude calcul meɗen on ɗo pour nous donner à peu près une idée. Toujours est-il que ko ɓen sooriiɓe nun fulɓe wonnooɓe ka armée française woni ko wonani mo sabu o heɓi naatugol makko en tant que agronome, o naati ka nder armée ton, o heɓi o bourse ɗo, immi o yehi waɗo en formation makko ɗon, o arti, ɓay o hewtiti, o woni on agent wonɗo e rendude contre France. Ɓay Lansana Conté, Allah hino mo yaafo, o humpitike ɗum ɗo, hiɓe wawnoo mo naɓude kaso, hiɓe wawnoo mo ittude. Ko honɗum Lansana Conté wi'i? Ɓay mo ƴoƴi, goɗɗo waajii mo, inni mo, gollitiren o. Ɓay tun en anndii ko o woni e waɗde kon, ko ɗum lumbinoowo wuyɓe ɗowta tefooɓe. Il est de la promotion de 1990, un agent double. El Hadj Oumar Balde, merci beaucoup. Esiraaɓe, o inni ɗo wondema ko formation, ko promotion 90 on woni. Donc, 90, ɗen anndi Lansana Conté arino déjà ka laamu gibi 1984. Donc, ɓe heɓi duuɓi 6 gibi ɓe ari ka l'armée. Donc, ɗum ɗo ɓurti kañum kadi situde moƴƴa par rapport e à peu près ko honɗum woni fewndo ka o ari on, o naati kanko, justement, o fuɗɗi jouer o rôle makko ɗo d'agent double. Donc, qu'est-ce qui se passe pour encore revenir, combien de temps mi heɓi déjà? 22 minutes, wow, ça file vite, donc ma mi accélère. Kanko Idi Amin, ɓay Lansana Conté anndi ko woni e waɗude kon, o décidi jooni, ɓay tun ko oo ɗoo randata compte e Français ɓen, min gollitiray mo jooni menen min humpitoo ko woni e feƴƴude kon France, min yeetoo mo kon ko tawata min faala yo taw ko ɗum ɗon France humpitotoo. Waɗen ɗoo non pause, on précise en. France gerii tun no wi'a moƴƴintiniri e Lagine, kono toujours ɓe aynude Lagine fii wata Lagine yaw gollidoya e woɓɓe goo. Hiɓe mari kadi haaju e Lagine, e hoore ko tawata kon ɓe faala ngaluuji wonɗi ɗin Lagine. Hara ruisaali, feƴƴaali ka woni ɗon, ɓurta heɓude kañum kadi ressource ji goo. États-Unis en même temps no huli, wota Russie ɓen ar hendoo ɗon. Si ɓe hendike ɗon, ɓe waɗii ɗon base militaire, ɓe heɓii kadi Cuba ɗa. Si ɓe fewtini kala ko ɓe fewtini ɗon, ɓe inni ɓe fellu sengo États-Unis ton waaway ɓe hewtude. Donc, ngol kulol ɗo tawi no hakkunde maɓɓe. Donc, ka sengo miinji, e ka sengo côté militaire, e ka sengo diplomatie fow tawi hiɓe aynude Lagine. Mais en même temps, rébellion ji ɗin non fuɗɗi e nder Afrique. Rébellion waɗi Libéria. Rébellion waɗi Sierra Leone. Rébellion kañum kadi fokkiti waɗugol ɗum honno Côte d'Ivoire. Ɓee ɗoo non fow wonɓe e ɗee leyɗe ɗoo hannde kadi tawi ko maa Nations Unies, tawi ko maa Haut Commissariat des Réfugiés on, hannde kadi ɗaɓɓa ka ɓee ɗoo wona. Donc, ɓurɓe e maɓɓe ɓen immi ari Lagine. Donc, tawi ɓe hatonjini yo Lagine kañum wonu nden nokkuure nde tawata gere alaa e mum. Annditen non Guinée Bissau tawi no mari kañum problème muɗum on. Rébellion kañum kadi tawi no fokkiti Sénégal e nder Casamance on. Gambie ko nokku un fanɗukun tawkun ko e nder Lagine kun woni. Sierra Leone heɓi problème mum on. Côte d'Ivoire heɓi problème mum on. Libéria heɓi problème mum on. Donc, kawte ɗen ɗon fof tawi hannde kadi ko heddi ko Lagine kañum e Mali. Jooni non hiɗen anndi Mali ko pays tawɗo kañum kadi no njanɗi non seulement, mais ko on pays tawɗo kadi hiɗen annditi on tuma, o mo ɓe innata Moussa Traoré, kanko kadi tawi coup d'état ji no waɗde sengo Mali on ton. Donc, tawi ko Lagine ɗon ka ɓe waɗi fof hakkille maɓɓe. Donc, tawi hay si ɓe yiɗaa Lagine, ko maa ɓe gera ɓe gollida e makko kanko Lansana Conté. Si ɗon annditi, président ɓe immino on tuma yahi Lagine. Président ɓe e non des moindres. Si mi yeggitaali, mi sikki Jacques Chirac yawno Lagine on tuma, tawnooɗo ko président jo français jo e non des moindres, immino ari on tuma Lagine. Si mi faljaali kañum kadi Bill Clinton invitino mo kanko Lansana Conté, o immi o yehi ka Maison Blanche, en fof ɓe yiwno ɗon, ka Bill Clinton faalete mo salminde ɗon, tawa e mo wedditi, ka ko hombo nun, ka ko George Bush. Mi yeggiti kombo e maɓɓe nun ton, mais en tout cas, président jo ɗo, on tuma hari Lansana Conté hari no udditanaari dambuɗe Bush, parce que hari ko maa ɓe ndaara ko honno ɓe mowlirta mo, ko honno ɓe multirta mo fii wota o accidu ɓe hoore maɓɓe, parce que hari ɓe hatonjini e Lagine moƴƴa. Ko honno mi woni e jonnirde o ɗiɗo précision ji ɗo moƴƴa non? Gambie du Sénégal. Ok. Ko honno mi woni e jonnirde ɗiɗo précision ji, ko yon anndu kon ko o wonno gollitirde non, justement, hara waawaaki anndaade kon ɗum wonno feƴƴude ka leydi makko. Justement non, qu'est-ce qui se passe? Lansana Conté ɓay kañum anndi ɗum ɗo gollitirii mo, ɓe waɗi mo on agent jo mo tawata fof no méfiyaade e makko, kono mo ɓe woni e gollitirde. En fewndo ka laamu makko ngun non, kanko Lansana Conté, fewndo ko ngu lannata, o nawni tawi o heɓi diabète makko on, ɗi rébellion ji ɗo kañum kadi goɗɗo goo fokkiti kañum kadi Lagine, mo tawata karan o waawira dartoyaade o rébellion ɗo. Mais en même temps kañum kadi, problème drogue on non hannde kadi fuɗɗi. Hannde kadi non tawi ɓe narcotrafiquant ɓe, ɓe profiti ka tawata gereeji no waɗde e région on ɗon. On tuma hari tawi senngo Guinée Bissau hari lebbi 6 kala ma duuɓi 2 kala problème hari no waɗude. Donc si ɗen annditi, kamɓe tigi senngo Guinée Bissau ton, hiɓe hetti hoore maɓɓe tawi law, neeɓaali tawi ɓe hendiri kamɓe indépendance maɓɓe on, parce que anndintinen Guinée Bissau kamɓe ɓe piiru haa dans les années 80, 90, tawi ɓe gaynaali hettude hoore maɓɓe moƴƴa. Miɗo annditi hari men naɓayno nun ñaametee réfugié ka wi'etenoo nun Bafata. Ɗum ko e nder Guinée Bissau on ton. Donc, qu'est-ce qui se passe? Narcotrafiquant ɓe ɓen hannde kadi tawi ko kamɓe woni e contrôlude fayda régime ji ɓurɗi e ɗuuɗude ɗin senngo ka région ɗon. Guinée Bissau e la Guinée naati non hannde kadi e nder nde diidere ɗo, ɓe naati e nder nde walawalaare ɗo, ka tawata ɗon hannde kadi Lansana Conté o contrôla goɗɗum ko nawnaare makko nden, himo hakkunde gaɗa, mo hakkunde waawa, ko ɗuma on ko ɗuma Bantamaya e argol ngol hewta Conakry. Tawi ko yo ar, o ñalla ɗa, o yaha o waaloya ɗa. Justement non, wonnooɓe non ka nder armée e policier ɓe goo watti non jonnindirde juuɗe. Si ɗon annditi, fewndo ka tawayno binde ka Lansana Conté maayata, drogue nangano, mo tawata on drogue nanganooɗo ɗon, e yiwno wi'eteeɗo Kalo. Fewndo procès on wi'ano waɗeede kamɓe narcotrafiquant ɓe ɓen ka CNDD on ari. Mais ɗo e CNDD on taw arude, hiɗon annditi ɗum ɗon ɓay nanganooma on tuma hari avion ji arayno tippo Boke. Avion ji arayno tippo Farana. Avion ji arayno tippo Conakry ɗon tigi ka camp militaire, ka aviation, hari avion ji arayno tippo ɗon tawnooɗi haɗi rondi jondi. Kono ɗum woni e yewtirde ɗum ɗo, c'est parce que PV tawnooɗo on hari mo tawanoo e BATA on, Bataillon Autonome des Troupes Aéroportées, ɓe tawnoo ɓen ɗo Lansana Conté ƴettuno ɓe, gollitiri fii wota rébellion on heɓu doole senngo forêt on ton. Ɓen tawnooɓe woɓɓe ko Libéria waɗunoo gere, wallitii Libéria no rébellion on ton ɗaanora. Ɓe sakkii ɓen faalanooɓe naatirde senngo Sierra Leone, e maanaa ko waɗunoo kon Gegedu, waɗi kañum kadi ɗaa honno Jende, e ko waɗunoo kon Masanta. Ɓen dartinooɓe ɗum, ɓe tawata woɓɓe ko commando chinois noddetenoo, woɓɓe noddetenoo kañum kadi ko noddetenoo kon fow, no tawanoo e maɓɓe o wi'etenooɗo Claude PV Copeland. Claude PV Copeland oo ɗoo, si ɗen annditi hari o waɗayno ceede e hoore makko nden, ɓe humpitii non wondema o drogue ɗoo naatii, ɓe yeeyi non, ɓe anndi o drogue ɗoo kañum kadi no CMIS Coléah. Honɗum non wonnoo CMIS Coléah? Ko policier ɓe wonnoo ɗon. Waɗen ɗoo non kadi pause un anndinen ɓen policier ɓe ɗon, hari si tawii otooje pick-up je addaama, sennditantonooɗe police on e gendarmerie on, hari wonnooɓe corrompi ka nder police, tawnooɓe no gollidude e ɓee narkooɓe ɗoo, récupérayno ɗee otooje ɗoo, change couleur majje on, jonna police on. Alors que non ko gendarmerie on duwaa ɗe henndaade. Tawi c'était la pagaille totale. On tuma hari Brésilien ɓe, Colombien ɓe, moodi nationalité ji ɗin fof arayno hewta la Guinée tawa haray passeport ɓe jogaaki. Ko ɓee policier ɓe ɗoo yahayno récupéra ɓe on tuma ka tarmac, hari o terminal aéroport ɗo wa'al no wonirno. Ɓe récupéra ɓe ka tarmac, ɓe adda ɓe, ɓe naada ɓe tawa nationalité fus ɓe jogaaki, hay kaydiiri fus hara ɓe hewtidaali e mum, tawa ko duwaa ɓe fottude e hôtel ji, waɗa transaction ji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗoo fof, tawi Lansana Conté anndaa ko woni e feƴƴude. Justement, Claude PV en ɗoo, e ɓen tawnoo ɓen on tuma no ka nder armée ton, y compris kanko Moussa Dadis Camara, ɓe décidi non ɓe combatay ɗum ɗoo. Ɓe yehi ɓe nanngoyi on cargaison, tawnooɗo e ɓe anndi ɓe ya policier ɓe no faalaa mo jonnitude kañum jeynoo ɓen. Ɓe waɗi on gere mo tawata eɗon anndi woɓɓe inni wo haa policier ɓe 20 wonno ko wara ɗum ɗon. Vidéo on no existe goy, so yehi jooni on tappoyi ɗo YouTube, o yi'ay ka ɓe arnoo ɗon ɓe inni, "Mais vous êtes culottés!" Ɓe felli non ko ɓe fellata ɗon kon, kon ko feƴƴuno on tuma ka CMIS. Nden hawre ɗon, nde continue hakkunde maɓɓe, haa Alla hinno Lansana Conté ɓay o maayi, CNDD ƴetti on tuma laamu ngun, ɓe ƴettidi laamu ngun non e kanko o wi'eteeɗo ɗo Idi Amin. Kono puisque ɓe annduno ko hombo wonnoo mo kanko Idi Amin, ɓe jaɓaali mo tawnude moƴƴa e nder CNDD on. Ɓe waɗi mo sera. Kono puisque hari mo mari rôle mo wonno jouande France, on tuma ko honɗum o wi'uno? O inni transition feƴƴataa lebbi 12. Fii honɗum? Ko parce que ko ɗum ɗon France wonno ko yeetinoo mo. France tawno ɓen hiɓe habbi yo Lansana Conté maayu fii kandidaajo mo ɓe jogii on, mo ɓe faalaa on yo hewtu ka laamu. Ko ɗum woni kañum Monsieur Alpha Condé, tawnoo ɗon hino jooɗii France, no humpondiri e maɓɓe. Tawi ko on ɗon ɓe faalaa yo ar ka laamu, Ɓe longini mo kanko Idi Amin, tawnoo ɗon hino weldi on tuma Monsieur Alpha Condé, yo o wi'u transition on ka o juuti o, wota o feƴƴu duuɓi, lebbi 12. Hannde ɗoo non, ko oo ɗoo jooɗii e transition mo tawata heɓii duuɓi 3, alaa ka yewteede fii muuɗum ko wonde tuma retour à l'ordre constitutionnel. Ɗum ɗoo kadi ko tammun e ko haanuɗon anndude ko hombo woni mo kanko Idi Amin. Nayaɓun ɗum ko haanuɗon faamude, justement non ɓay o tawnaaka e wonaaɓe geɓeeɗe ɓen, o faalaa non kanko kadi gollitirde ka tawata ko jooni non CNDD on fuɗɗike nanngude woɓɓe tawɓe hino anndaa e ɓe tawanoo e drogue on. Ɓen non nannganooɓe, un certain wi'etenooɗo Kerfala Camara, tawɗo on ko kanko woni baaben, kanko wonnoo Alla hinno, baaben o mo ɓe innata ɗoo Ammara Camara fewndo ɗoo, wonɗo on secrétaire ka présidence kañum Mamadi Doumbouya. Neeɓaali koy ka ɓe maayi, ko nde hitaande ɗoo woni ka ɓe feƴƴini. Ɓee ɗoo yimɓe manipulinooɓe fii yo ɓe waɗu coup d'État e hoore makko kanko Lansana Conté. O salii fes coup d'État on waɗa. Ɗum ɗon ko maa yewte fii muuɗum. Kono eɗon annditi ɓay coup d'État on waɗi, ɓen nannganooɓe ɗen balɗe ɗon, ɓiɗɗo makko kanko tigi Alla hinno Lansana Conté nanngano, mo o wonnoo yewtude, inneteeɗo on o c'est Ousmane Conté, ka o yewti o inni oui, himo tawa e wonnooɓe yeeyde drogue ɓen, o inni kono naa kanko woni parrain. Ɓiɗɗo lanɗo on non tigi tawaama e nder on réseau wonnooɓe e yeeyude conndi. Awa baaben makko kanko kadi Ammara, ɓe sitano, ko ɗum woni ɓe toɗɗano ɓen tawanooɓe wonnooɓe e waɗde on trafic, parce que avion je wonnooɗe e tippaade ɓen Boke ka aéroport ton, himo anndi fii mun en tant que chef d'état-major de l'armée. Woɓɓe inni ɗoo ko Jara Camara. Jara, si goɗɗo wi'aama Jara, ko buutoori, ko buutoori ɓe innata Jara. Jara ko jammoore. Parce que min ko on confusion mi waɗayno souvent. Ko Kerfala woni innde maɓɓe nden. Kono ko Jara ɓe noddaynoo ɓe. Ka mi humpitii ko ndey ɗo waawi mi non faljitude. Jara ko jammoore, no waawi wa wi'ugol goɗɗo ngayuuri. No waawi wa wi'ugol Sénégalais ɓen ko ɓe wi'ata goɗɗo ngaynde. Ko non. Kono innde makko nden ko Karfala Kamara. Ɓe inna mo non Jara. Ko non ɓe wonnoo mo e noddude Jara Kamara. Toujours est-il que no woniri wo, mbeewa mban humaama e ɓoggol ngol, ɓoggol ngol humaama e mbeewa mban, mba iwataa ɗon ɗo. Donc, kanko baaben Ammara, yetteteeɓe ɓen Kamara, kamɓe wonnoo chef d'état-major. Ɓee ɗoo CNDD nannguno ɓe, naɓi ɓe kaso ka tawata ɓiɓɓe maɓɓe ɓen weltoraali ɗum ɗo. Ko homɓe no wonnoo sabu ɗum? Ko Dadis e kamɓe Claude Pivi e nanndunooɓe e maɓɓe. Ɓay ɓe waɗii ɗum ɗo, ɓe naaɓii ɓee ɗoo kaso, ɓe hersinii ɓee ɗoo. CNRD on hannde ɗoo, on tuma hari ko ɓiɓɓe, hari ko fayɓe on tuma. Baaben maɓɓe wonnoo ɓen hersinanooɓe, ɓe yii ɗum ɗoo, ɓe yeggitaali ɗum ɗoo. Version CNDD on, hiɗen anndi ko ɗiɗi. Ko Moussa Dadis e kanko Sékouba Konaté. Ɓay Moussa Dadis tappaama ka tawata kon, hiɗen anndi France hino tawanoo kadi e tappugol mo kanko. Karfala Kamara, c'était le père de Alia Kamara, je pense. Ok. Fo e mum, merci beaucoup, Ale mum. Wata en juuti débat on terlen ɗum. Chef d'état-major on, ko wonnoo baaben Ammara. Oo ɗoo, o nanngano, o naɓa kaso, sabu ndi conndi ɗoo. Raɓɓiɗi ka, ɗon aray, muraandu ndu laaɓi. Jooni non, pendant qu'il est déjà 35 minutes, oo ɗoo, ɓiɓɓe makko ɓen, e kala ɓen tawɓe on tuma fewtinanano ɗum ɗoo, ɓe yeggitanaa ɗum ɗoo laamu ngu. Pire, kanko Idi Amin, ɓay tun o tawnaaka e ɓen jonnaaɓe geɓal. O wi'i transition on naa yo feƴƴu lebbi 12. O wi'i kadi woɓɓe goo ɓe wonnoo yewtude wonndema ɓee ɗoo ko maa ɓe ittee, donc o holli mo faalaa waɗde coup d'état. Ɓe hendii mo, ɓe naɓi mo, ɓe kasoyi, ɓe pii mo ton haa ɓe lanci mo gaɓɓuɗe ɗen. So ndaari hunduko makko ko ndaare, o waawataa udditude hunduko moƴƴa. On yii mo haa hannde ka udditi hunduko maa nde mo yewta, haray mo wayi wasi ko ŋattindirɗo ñiiƴe. Ko nii o yewtirta. Vous savez très bien, dans l'armée, il faut la discipline. Celui qui n'entretient pas la discipline, parce que hunduko on udditotaako moƴƴa. O waawataa udditude moƴƴa. Ko bala kenkenje makko ɗen, ko lancanoo kon on tuma, gaɓɓuɗe makko ɗen, ko tawata ɓe naɓuno mo to honno e Maroc, ko ton ɓe yehi, ɓe moƴƴintini, ɓe waɗani mo chirurgie, o yeggitaali ɗum ɗon han jooni. O accanaali ɗum ɗon kadi yimɓe. Donc, retenons ka nayaɓun, ko on neɗɗo tawɗo kadi himo tawanoo e ɓen hollunooɓe wonndema ɓe faalanoo ka transition mo tawata on ko Dadis Camara. Tawo ɗo on kadi o holli toujours ko kanko e France on ɓuri wonde gollidude. Haa ɗo en yewtaali taw ko woni plus important kon e hoore makko, parce que en memaali taw ka Centrafrique on. Monsieur Alpha Condé fii yo aru ka pouvoir ko transition mo tawata ko Sékouba Konaté on woni ko géri. Sékouba Konaté non kañum ɓay ƴetti laamu ngun, ɓanniti mo kanko, fuɗɗi mo non jonnude poste de responsabilité ji. Entre temps, élection ji ɗin waɗi, kañum Alhaji Sellu woni premier hoore candidat ɓe 24. Kono France décidi ko décidata ɗon ko wondema na Alhaji Sellu warta fof. C'est important ye yewtu fii ɗum ɗo parce que en anditinay ɗum yeeso tuma ƴettoyɗen ka Centrafrique. Kanko non jooni Monsieur Alpha Condé eɗen anditi ko 2010 woni o ari ka laamu. 2011 kon ɗum waɗi ka suudu makko. Ko kanko Idi Amin fii yo waawu écartude woɓɓe ɓe tawatayno ka bata, ɓe tawata o yiɗaa yo ɓen ɗumanno, o humpitii goɗɗum hino waɗeede ka nder armée ton ka tawata moƴƴanaa mo kanko si ɗum laatike. O woni ɗowtuɗo wuyɓe, o woni ɗoytuɗo wuyɓe, o woni lumbinɗo wuyɓe, o yiltiti kañum kadi o ɗowti tefooɓe ɓen. Ɓe instrumentalise kon ko waɗi kon ka suudu Monsieur Alpha Condé Kipe, kon ko ɓeynunoo ɗon on tuma attentat. Hiɗen anndi ko no feƴƴiroy ɗon, ko kanko Idi Amin wonno ko instrumentalise ɗum ɗo waɗi fii on ɗum. Parce que hari mo ka service de renseignement, ko ɗon ɓe naɓunoo mo. Parce que ko ɗum woni formation makko on mo formanoyno fii muɗum on ka présidence. Ɓay ɓe waɗi mo ka fof service de renseignement ɗon, ko ko waɗi ɗon ko waɗi tun paf. O heɓino noddira Monsieur Alpha Condé, o inni mo taw yo iw ka suudu makko Kipe. Yo ar ka présidence. E ka présidence ɗon kañum kadi o yeeti mo inni ko ma groupement de force spéciale waɗe. Jooni non o groupement de force spéciale ɗo, himo marno déjà ka hakkille makko kun paykun kun tawata France hollindirino mo e makkun. Kun paykun kun tawata kanko o waawataa waɗude ko kun ɗo waata waɗde kon. Go'o go'o e mo anndi ɓe anndino mo ko agent double. Ɗum ɗon waɗi couverture makko on hannde kadi boni. Deuxièmement kañum kadi o wonɗo yaade ka retraite. Troisièmement o heɓi o problème de santé makko ɗo mo anndi kadi yimɓe ɓe yiɗaa mo. Jooni non mo ndaarude kun paykun ɗo kun tawata France si wallitike kon tun ko waawa hewtude ko kun faalaa ɗon. Ɓe ndaari profil on ka kamɓe ka ndaarugol maɓɓe ton profil ji ɗi tawata en fuɗɗoyto ɗo jooni ka makko kanko Jean Bedel Bokassa on. Ɓe ƴetti ɓe jonni mo o suka ɗo. Fewndo on tuma non annditen Alla hinno Kelefa Diallo kañum kadi hari no ka armée ko kanko wonno hari chef d'état-major. Kanko Idi Amin himo faalaa récupérude confiance on hannde kadi hara ko kanko woni ko fewjata ka woni wo. Ko honɗun o waɗi? O waɗi kon ko o waɗi ɗa, o wolɓini Monsieur Alpha Condé. Annditen non tawi jooni non affaire djihadisme on fuɗɗike waɗde senngo Mali. Mali jooni woni dans une instabilité ka tawata e kon ko woni on tuma non à la mode ko créegol ɗi groupement ji force spéciale. O yeeti Monsieur Alpha Condé, o inni ɗo, si a waɗaali o groupement de force spéciale, ɓe arante ka nder suudu maaɗa ɗo, ɓe waɗa ma kon ko tawata luttete filleede goo. Ɗimmel mun kañum kadi e yii frontière ji meɗen ɗi honno tawiri fewndo ɗo ni terrorisme on fuɗɗike ɗo, fuɗɗike ɗo. O wowli ɗin ɗon fof, o ambarki kañum Monsieur Alpha Condé. Monsieur Alpha Condé inni kono anndaa ko hombo waawata hoolaade fii waɗugol ɗum ɗo, parce que piiji ɗin hino jilli. Ko on tuma France ƴetti jonni mo kanko Idi Amin, CV makko on kanko Mamadi. Mamadi tawnooɗo on on tuma, hari mo waɗde kadi formation, d'après ko mi humpiti kon, hari mo Mali. Hari mo waɗde on tuma formation makko on Mali. Fii on ɗum ton. En alaa naatude e ɗin détail ji ɗon, est-ce que ko Mali nun, est-ce que ko Sénégal o wonno? Mais toujours est-il que hari himo humpondirde ɗo kañum e Mamadi Doumbouya. On nelani, mo nelani Mamadi Doumbouya, o yii ngal fotowal ka ɓe tato ɓe woni ɗon. Kanko Idi Amin, Alla hinno Kelefa, e kanko Mamadi Doumbouya. Ngal fotowal ɗon, o utilise non hollugol o ena kun paykun ɗo, go'o go'o, ko an Ban Salle, ko enen on kun paykun ɗo, ko paykun yiɗukun ma an Alpha Condé. Ko paykun yiɗunoo kun kadi Sékou Touré, parce que eɗen annditi Alpha Condé wi'uno, si o arii ka laamu, o ƴetta e Lagine ka Sékou Touré accitunoo ɗon Lagine. Donc, kamɓe militaire ɓe tawnoo ɓen, ko wonnooɓe mo wiide si men soutenete, a memmintinay fii affaire Sékou Touré on. O wowli ka konngol kanko Alpha Condé ka tawata ka kuuɗe o waɗaali tigi tigi. Ko honɗum wonnoo tawanoo e ɗum? Ƴettugol aéroport on taw innitira mo kanko Lansana Conté, ma honno Sékou Touré, o waɗaali ɗum. Gerugol jonnita piiji gono to modi ko raɓɓiɗi kon haqqi, kala ko yi'uɗon CNRD waɗi ɗo kon, Messi Alpha Condé no duwano waɗde ɗum. Kono Messi Alpha Condé ɗen anndi. Ko bulansiijo moƴƴano mo anndi kon no waawirta waɗude ɗum on. O hendi laamu ngun tun, o inni réforme de l'armée. O wowlaali fes fii ɗiɗa, o inni hannde kadi fii affaire PPT. Donc, o yehi e terrain ngo mo tawata na o terrain ɓe habbino. Kono o waawi waɗude piiw ngootun e hoore Messi Alpha Condé. Wi'ugol ngu laamu maaɗa ɗo, sa faalay ngu tabitu, a moƴƴinay o groupement de force spéciale, ƴetten jonnen kun paykun ɗo. En réalité, ko France wonno ko jonni mo CV o ɗo on, kañum Mamadi. Kanko kadi o convaincu Messi Alpha Condé, o jonni mo kun paykun ɗo, Alpha Condé ƴetti jonni mo o groupement de force spéciale. Ante non ko 2011 attentat on waɗi ka suudu makko. Kono groupement des forces spéciales on ko 2017 woni ko créa. Donc entre 2011 et 2017, ko honɗum waɗoy ɗon kañum kadi? E yii ka ngal avion wal non immino yawgol Libéria, yawnongal ngal yani, kelefa maayi ɗon e 11 agents kañum kadi. Comme par hasard, 2011, maynooɓe ɓen ɗon fof ɓe total mi sikki ko tellen 11 personnes, 10 personnes e kanko général Kelefa taw ɗon kanko wonno chef d'état-major on. O anndi min ni on ko accident ji avion ji tati woni ko mi yewtata on ɗo fii mum. Mi yewti on fii accident d'avion on, non, mi yewtaali taw e on ɗon on. Nanen kono mi yewti on fii accident avion, kono retenee ɗo accident d'avion, o mi ettoto on ono yewtaade ɗo fii muɗum on, ko waɗi kon e hoore makko ɗo kanko général Kelefa mo tawata il fallait que oo ɗoo kañum kadi muta taw e paysage on, fii yo kanko Idi Amin ɗo yo waaw heɓude non hannde kadi champ on e voie libre fii yo waaw waɗde goɗɗi goo. C'était au Sénégal. Le grand Tola Ba hari a hayki men. Ok. Fof e mun ɗo, ko wonno ngal yaade mi sikki Libéria, si ngal ari ngal yani ka ngal yanoy ton, ɓe mayɓe ɗon ɓe maayi. Jooni non mi faala yen freinu ɗo ka tawata en yewtii fii o mo CV mun ɗo tawɗo ko légionnaire jo kanko Mamadi Doumbouya, mo tawata ko o ɗo Idi Amin nangi junngo muɗum ngun jonni e oya honno, Alpha Condé wii ko o ɗo mi faala ya waɗu. Anndinen non ko wi'etenooɗo Bari mo Farana goo kañum kadi, duwanoo wonde e on poste ka groupement de force spéciale, kono ngayngu ngo marani fulɓe ɓen. Kanko Idi Amin, o sakki yo taw ko on yette bariijo ɗon arata ka groupement de force spéciale, o yeeti Monsieur Alpha Condé, sa waɗi ɗum, hare laamu maɗa ngun boni. Donc, ɓe ƴetti o suka ɗa, ɓe inni ko paykun men, komo kankan, ko yiɗuɗo ma, ko yiɗuɗo Sékou Touré, donc si waɗi o ɗo hannde kadi, haray e waawi rasirude laamu meɗen ngun. Au Libéria, c'est 2013. Ok, woɓɓe ɗo corrigi lan inni, ko 2013 woni ka accident o waɗi. Ko 2013 accident wonno ka waɗi ka. Ok, woy mi sikki ko 2013, excusez. Ko attaque domicile on waɗi 2011. Tractation ji ɗin ƴetti de 2011 à 2013, oui, effectivement, parce que miɗo annditi, c'était la veille du départ, voyage mo mi duwanno waɗude, et c'était 2011 et 2012 et 2013 mi waɗi ɗin voyage ɗon. Effectivement, c'est vrai. Ko 2013 wonno ko accident waɗi. Merci beaucoup, Mamadou Bobo Bari, ɓe rectifie ɓe lan ɗo. O yi, mi alaa ndaarude note ji an ɗin ɗo. E ɗum ɗo ka tawano kay note ji ɗi mi ƴetti ɗin pour être vraiment honnête envers vous. Donc, 2013, justement, on accident o waɗi, il a pris son temps. 2015, Monsieur Alpha Condé yi hannde kadi nécessité on wondema ɗum ɗo ko ma waɗe. Entre 2015 à 2017, mi yeetinoke on non ñande goo kanko ko honɗum o waɗirno groupement des forces spéciales on. Ko fii sécurisugol zone minière ji ɗin, sécurisugol frontière ji ɗin, e trois ko piiji tati, forcément on kono tawanoo kay nder muɗum assurugol kanko présidence makko on. D'après kanko ko o wi'i kon. Na kanko wonno, na fii sécurisugol mo kanko. Mais qu'est-ce qui se passe? Entre-temps, Monsieur Alpha Condé humpiti non, kanko Idi Amin, ko honɗum woni ko o eɓɓi kon tigi tigi. O humpiti oo ɗoo hino faalaa laamu. Ko honɗum o waɗi? O itti mo Lagine, o naɓi mo Kiba. Ɓay o naɓi mo Kiba, freinen ɗon non ka o itti mo Lagine, o naɓi mo Kiba. Yahen non jooni Centrafrique. Centrafrique ko ndi leydi ndi tawata ko wondi hakkunde Tchad, Congo, Cameroun, e Congo, Tchad, wiyen tun jooni pays ji Sahel ɗin. Tchad, e honno Niger, e ɗuma Burkina, ko leyɗi ɗo woni. Ley kañum kadi mori ɗuma honno Libye, e hoore ɗi pays ji tawɗi kadi Congo, ɗi tawɗi kañum kadi no mari instabilité ji mun ɗin, Congo, Togo, Congo, Gabon, ɗin pays ji ɗon. Ndi leydi ɗo kayri kadi hari ndi e ley laamu Porto français ɓen. Annditen non Lagine ko 1958 hendi indépendance muɗum. Woni ndin leydi araniri tawnoondi ko e ley France wonno sengo ka hirnaange ɗon, lannditiindi hoore mayri, ɗum hawri le 2 octobre 1958 Lagine hendi indépendance. Kono sabu kon ko Lagine holli leyɗe luttuɗe wondema si a lannditike indépendance ma on a waaway hendaade, ɓee ɗoo kañum kadi wonɓe ɓen Centrafrique tawnooɗo on tuma ko Ubangi Shari hari nokkuure nde wi'etee, kamɓe kadi ɓe jembi Lagine, ɓe inni menen kadi men faala hettude hoore amen. France wi'aali jonnay, wi'aali jonnataa, wi'i jooni fuɗɗoɗen taw hara on waɗaali no woɓɓe goo waɗiri ella, moƴƴinee jooni gouvernement mooɗon on, mo tawata hiɗon mari kon ko innetee premier ministre, no wonirnoo non e pays ji luttuɗi ɗin kañum kadi ko non nun. Kono hara ɗoo en anndii gibi 1958 on ɗoo haa 59, nde no wi'ee 60, hara on hendike indépendance mooɗon. Wi'etenooɗo on tuma Barthélemy Boganda, wi'eteeɗo Barthélemy Boganda, ko on ɗon wawnoo wa sifa Jallo Teli maɓɓe on, e wa sifa Seeku Tuure maɓɓe on, wa sifa ɓen tawnoo ɓen fow on tuma ko hikkinooɓe yeeso fii yo leydi ndin yaw vers l'indépendance. En anndi leydi si ndi hendoto indépendance, ndi wona e leydi, ndi heɓay ko innetee kon constitution, ndi heɓa ko innetee kon armée, ndi heɓa ko innetee kon l'hymne national, ndi heɓa ko innetee kon drapeau, e non, non, non. Ko ɗii ɗoo woni emblème ji ɗin fii yo leydi ndin inne ko hettundi hoore mayri. Donc, o wi'eteeɗo ɗoo Barthélemy, ko kanko woni ko windi constitution maɓɓe on. Ko ɗum woni sariya maɓɓe ɓurɗo e mawnude on. Ko honno leydi ndin yaarata. Ko ɗoo kañum kadi ko waɗi l'hymne national maɓɓe on. Sabandema kon ko o waɗi ɗon non, kamɓe Centrafricain ɓe ɓen fow ka tawata on tuma taw na Centrafrique leydi ndi wi'etee, ɓe décidi wondema ko ɗoo ɓe hikkinta yeeso. Kono ɗoo yo ɗum ɗoo fow waɗude, leydi ndi fewndo ndi wonnoo e ley colonisation, ko ɗum woni e ley laamu français ɓen, goɗɗo heɓaa wi'eteeɗo Jean Bedel Bokassa mo tawata ko 1921 o heɓaa. Annditen non Première Guerre mondiale on ko 14-18 waɗi. 18 à 21, oo ɗoo tawi guerre on hino lanni heɓi duuɓi 3 pet, o heɓaa. Ɓay o heɓaama, o woni on heɓaaɗo e nden ɓeynguure nde tawata ko polygamie wonnoo on tuma. Ɗum tawa hara gooto hino mari ɓeynguuli buy. Kono particulièrement on tuma hari ko wuurunoo ko neene makko e baaba makko. Baaba makko non hari hino laamii hoɗo maɓɓe ngon. Kono tawi ko Porto on fahi woni ɓe e doolude. Mi anndaa ko honɗum waddi ɓe ton ñande goo, baaba makko dartii. Ɓen sooriiɓe tawnooɓe ɓen ko e innde Porto Français ɓen, ɓe felli mo, ɓe wari mo. Ɓay ɓe warii oo lanɗo ɗoo, kun paykun tawi kun jogii ko duuɓi 6. Ko ɓe ɓiɓɓe 10 baaben makko hari jogii. Neene makko tawi waawataa ne'ude ɓee ɗoo fow. Baaba mun waraama ka tawata ɗum ɗon tun tawo suno ngon e ŋakke kon ko o yi'i ɗon kon waɗi hakkile makko ɗen sotti, o warti. Kun paykun ɗoo markun duuɓi 6, ko ɗum woni heɓaaɗo 1921, en 1927, ka tawata woɗɗaaka yawgol ngol ka hannde kadi e o Deuxième Guerre mondiale ɗoo, baaba makko maayi. Neene makko maayi. Fewndo on tuma non, hari si tawii a faala heɓude. 1821. En 1821 de. Hajja Fatmata Be Jallo, ɓe ɗoo ko yette Jallo ɓe tigi, na 1821 de, ko 1921, minan si man faayi ka noti yami. Bon, toutes les façons, oo ɗoo wi'eteeɗo Jean Bedel Bokassa, fewndo on tuma hari, si ko yaa waaw wuurude, a paykun, ma a suka on tuma, ko piiji tati hari marnoɗaa. Ko yaa yaw naataa lekkol janngaa, si a gaynii janngugol ngol wontaa jannoowo, parce que Porto Français on, colonisateur on on tuma, hari ko faalanoo ko ɓen jannooɓe haala kan fii yo ɓe waaw nantondirde e ɓen wonaaɓe dooleede ɓen. Ɗimmel muuɗum wonaa on prêtre jo, ko ɗum woni wonaa on golloowo ka cuuɗi maɓɓe, ka coociiji maɓɓe. Wonaa prêtre ma assistant prêtre, parce que hari ko portooɓe goo wonnoo prêtre, assistant maɓɓe on non ko on wonoowo nantinoowo on, ma on tawoowo on ko on wonɗo e hollude ko ka diina ɗoo jokketee. Parce que colonisateur on ɓay ari, ko piiji ɗiɗi ɓe ɓuri en doolirde. Ɓe dooliri en ka sengo ka jawle men, ɓe dooliri en ka sengo hakkille men. Hakkille meɗen ɗen non ko diina kesa woni ka ɓe jonni en. Ɗum ɗon en alaa juutinde yewtere nden sengo ɗon. Si a wonii non on wonɗo e gollande on tuma église on, ko ɗum woni coociiji ɗin, ɓe yoɓete no fii kon ko wonɗaa e waɗude. Si ɗii ɗoo ɗiɗi non a faalaa kadi, hiɓe marnoo kadi dambugal tawnungal ngal ko ngal ɗon ɓuri yoɓude, ko ya naatu ka l'armée. O wi'eteeɗo ɗoo Jean Bedel Bokassa, ɓay o ne'aama ka église on tuma, en tant que alyatiimaajo, yehi haa o waawi haala kan, o suɓii naatugol ka l'armée, o wonaali kanko prêtre jo, o wonaali assistant prêtre, o wonaali kadi enseignant. Ɓay o naatii ka nder l'armée, naatugol makko ka l'armée tawi gere ɗen fuɗɗike on tuma, deuxième guerre mondiale on tawɗon ko 1939 o fuɗɗi. O deuxième guerre mondiale ɗo, ɓe naɓi mo, ɓe tawni mo e nder armée français ɓen. Tirailleur ɓe on tuma imminaa, eɗen anndi non en fof ko tirailleur sénégalais nanuɗen. Kono ka tefoore, hinaa Sénégalais ɓe jakka ati wonde tirailleur. Ko Tchadien ɓe ɓen ata waɗeede tout premier contingent iwɗo on Afrique. Ɓen tawɓe ko ɓawla guriiɓe, yawnooɓe piirangol France, tawɓe ko e innde France ƴettirawa Français ɓe, ko ɓen tawɓe ko Tchad ɓe ati iwde. Ko honno ɗum ɗo woniri mi annda. Mi heɓaali tan on vérifiugol. Jean Bedel ɓay Bokassa ɓay hewti, ko ɓuri tabitude kon o piiranaano gere on tigi tigi fii deuxième guerre mondiale on. Kono ɓay gere on lanni, ado lannude tirailleur ɓe Sénégalais ɓen hooti lannditike hakkeeji muɗum, woɓɓe fellaama kon ko ɓe innunoo ko le massacre de Thiaroye en 1944, woɓɓe waraama. Woɓɓe goo yii ɗum ɗo anndi, sa lannditike haqqeeji maaɗa ɗin, ɗa waawi wareede goy. Ɗum ɗo non fof, France no anndi waɗi ɗum e hoore Africain ɓe. E yii neeɓaali ɗo ka ɓe wonno waɗde commémoration gere waɗno ɗon deuxième guerre mondiale, ka ɓe reconnaissani Africain ɓe ɓen fii o débarquement de Normandie ko Africain ɓe ɓe waɗuno ko. En nani Emmanuel Macron ka arno kon wulli ɗin gonɗi ɗi o wulli ɗon, o holli wondema kamɓe France ɓe mari responsabilité sengo Africain ɓe ɓen, on rôle mo Africain ɓe ɓen jouno. Après plus de 50 ans, plus de 70 ans gibi on gere waɗi. Ko jooni non ɓe woni e reconnaissude ɗum. Kono wonɗen e insistirde kun parti on ɗo, ko parce que o live ji ɗi wonɗe waɗde ɗe balɗe ɗo, ko hollugol ɓe naawi ɓe accu haa laawo, ɓe aroya non ɓe faamina wondema hari ɓe anndaano, ɓe jaɓa wondema laaminooɓe goo bonnuno. Ko ɗum waɗi si ɗe yiltitaade o taarika ɗo anndingol ngol ɓen ɓe tawata anndaano, e ɓen annduɓe salii tewi pas faamina anndaa ɗaaninkini ɓen ko ɓe wonɗe findinde. Donc Jean Bedel, en 1946, 47, gere on lanndi, ɓe naɓi mo Indochine. Indochine non, hari gere goo kadi memminike hakkunde Occidentaux ɓen e kamɓe tawnoo ɓen on tuma ko Chine, ko tawnoo ɓen on tuma kanko ɗuma honno ko Vietnam, ɓe tawata ɓen e yii Américain ɓe ɓen ko piiridi e Vietnam, Laos e Cambodge. Ɗii pays ji ɗoo fof ko ɗi hawtondirnoo, ko ɗi wi'etenoo on tuma Indochine. Wooduno goy soldaaɓe kañum kadi yawnooɓe giwi Lagine tigi yehi waɗoy on gere ɗon. Kono ko raɓɓiɗi kon, ka o yawnoo ton ɗin duuɓi makko ɗiɗi ɗon, o holli mo yiɗi moƴƴa France, o holli mo añi moƴƴa Chine. Annditen non, Mamadi Doumbouya, ɓay iwii Lagine, o ari o tippike Hollande, ka mi waɗanno en taarika makko en 2022. O heɓaano kaydi Hollande ɗon, o immi o yehi France, o windi ka Légion étrangère, ɓe naɓi mo kanko kadi ɗin gereeji ɗi o yawno waɗugol formation ji fii muɗum. O holli giggol moƴƴa sengo France, o holli ngayngo moƴƴa sengo Chine. Kono no mo woni insistirde ɗum, ko parce que neeɓaali o yehi ɗo Chine, o heɓoyaali geɓal ton, annda Chinois ɓen hino anndi, ma anndinaama, ngayngu ngo marani ɓe ngo. Fow no anndi ɗum ɗon. No woodi kadi hay audio ji e vidéo ji, ka o holli ngayngu ngo marani ngon France. Retenez moƴƴa kun partie on ɗo, pendant qu'il est déjà combien de minutes ɗo? 55 minutes. Donc, miɗo gerde ɗo, mi hittina tinna, mi arta ka mi darino ɗa on, lannin ɗon hannde live meɗen on. Kanko Mamadi, kanko Jean Bedel Bokassa ɗo, ko honɗum non o waɗi? Rapidement, ɓay o yehi, o waɗi o formation makko ɗo en 1947, ɓe décori mo sifa no ɓe décori ɗo Mamadi. Ko ko yiɗon ɗi grade ji ɗi Mamadi jogii ɗo fow ka ɓandu makko, ko yiwɗon kon ka bala ɗum ka ɓernde makko ɗo, Ko tiitirji ɗi o heɓi fewndo ka wonno ka Légion étrangère française, na tiitirji ɗi o ɓuri ɗin ɗi o heɓi ka wonno la Guinée. Ka woni la Guinée, ɗo waɗaali piiji ɗuuɗuɗi. Donc, sifa ɗin décoration ji, kanko e Jean Bedel Bokassa, ɓe nandi moƴƴa non. Bokassa kañum kadi ɓay o heɓi ɗii ɗoo tiitirji fow. Annditen non hiɗe waɗno pause ɗa taw ko tawata o wi'etee ɗo Barthélemy, ɗuma kan honno, woy Barthélemy Boganda, oo ɗoo, ɓe hendike non jooni indépendance maɓɓe on, après ka kanko Jean Bedel ɗo o yehi o heɓoyi o tiitirji makko, pendant ka wonno kon o Indochine, o heɓi relation ji moƴƴa, o holli moƴƴa mo yiɗi ndi leydi, ɓe wattani la e makko, ɓe suuti mo hakkunde ɓen tawnooɓe hino ka nder l'armée ton, kono na wondema no yiɗiri non leydi maɓɓe ndin. Ko ɓuri faaleede ko hootugol ka leydi mum, serva leydi muɗum ndin. Ko sifa non un certain Lansana Conté, kañum suɓi hootugol la Guinée, o wonti e tawaaɓe ɓen aranɓe formunooɓe armée guinéenne on. Jean Bedel Bokassa ko on ɗum waɗi jusqu'à 1962 ka tawata ɗon indépendance jooni non o wi'eteeɗo ɗo Barthélemy, ɓe heɓi indépendance maɓɓe on haa gasi ɓe moƴƴa, ɓe hendaaki mo taw few, ɓe moƴƴinde non jooni leydi maɓɓe ndin vers indépendance on. Ñande goo o ƴawi avion wal, ngal avion wal ari waɗi accident, o maayi nder ton, ɗum hawri mois de mars 1959, o maayi. Ante non la Guinée kañum hendinoke indépendance muɗum en 58. Donc, presque, oui, 58, kono timmaali hitaande, parce que ko octobre 58 oɗa accident waɗi, mars 59. Oo ɗoo hino wi'a ko accident o waɗi. Kono no woodi woɓɓe goo wi'uɓe o wara, sabu ka ɓe yi'i ɗon ka o fokkintini ɗon leydi makko ni. Mo marno premier ministre, inneteeɗo Abdel Goumba, mo tawata e mo jeyaa e ngol leñol mo tawata ɓen annduɓe ɓen Centrafrique, julɓe maɓɓe ɓen ko wonɓe e maɓɓe. Tawi ɓe marno kañum kadi o premier ministre jo wi'eteeɗo David Dacko, David Dacko, o ɗo wonno premier ministre. O wi'eteeɗo ɗo Abdel Goumba, taw ɗon ko premier ministre o wi'eteeɗo ɗo Barthélemy, ɓe weldi no way wa si a wi'ino, e ko hombo mi ƴettata ɗo geɓal ɗum honno misal e hoore muɗum. Bon, jooni, fii wota en perdu débat on. En tout cas, kamɓe ɗo ɗiɗo, hari ɓe naɓidi moƴƴa, ɓe yollidi moƴƴa junngo e faandu. Normalement, si président on maayi, ko kanko premier ministre on haani lontagol mo. Kono ko honɗum France waɗunoo on tuma? Ɓe walliti o tawɗo on ɗo, kañum yi'i ko heɓi oɗa kon, faalaaka mo heɓude, tanƴini ko Français ɓe woni ko wari oɗo. O holli kanko wondema si o jonnaama, si ɓe wallitike mo o heɓi laamu ngun, o yaltinta Centrafrique few e ley konngol maɓɓe. Ɓe wallitii mo kanko, o feƴƴi e hoore o wi'eteeɗo ɗa Abdel Goumba. Donc, président mo kañum Centrafrique ati heɓude on, mo tawata ka ɓe inni ɗon ɓe hendike indépendance maɓɓe on, ko o wi'eteeɗo ɗo David Dacko. O non wi'eteeɗo ɗo David Dacko e o wi'eteeɗo ɗo Jean Bedel Bokassa ko ɓe denɗiraaɓe. Ngal denɗirayaagal maɓɓe ɗo, oɗa wi'aama kañum woni président civil, mo duwa non jooni formude leydi makko ndi fof. Moƴƴina armée, justice e kala ko duwa. France tawi hoolaaki ko oɗo jonna laamu ngun kon. No anndi population civile on yeggitanaaɓe ɓe kamɓe France ko ɓe waɗi kon. Ɓe yii vent d'indépendance on hannde kadi fuɗɗike wuttude pays ji ɗin fof takko maɓɓe ɗon. Ko honɗum ɓe waɗi? Jean Bedel Bokassa, eɗen anndi iwtiino gere mo yawno on Indochine. O décoraama himo ka nder armée maɓɓe ton, o holli giggol ngol waɗani ɓe ton. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe inni siɗɗo maa on jonnaama laamu ngun. Ko men faala, yaw wallitoɗaa mo laamagol. Kono yaw aynanaa men mo kañum kadi. Donc, en 1962, donc duuɓi tati gibi kañum Centrafrique hendi indépendance muɗum on, ɓe addi mo taw en tant qu'instituteur. Donc, aroowo forma armée on, wallitotooɗo no armée on waɗire. Donc, tawi kanko kaka division technique ɓe waɗi mo. Ko honɗum kadi ɓe waɗi ɗon? Ɓay o arii, o fuɗɗike waɗde ko ko waɗata ɗo. O fuɗɗike heɓude hannde kadi ton on armée makko. Ɓe waɗi pression e hoore o wi'eteeɗo ɗo, o wi'eteeɗo ɗo, honno, comment il s'appelle, David. Ɓe inni mo yo waɗu o ɗo chef d'état-major. O ƴetti, o waɗi Jean Bedel Bokassa chef d'état-major makko. Civil ɓe ɓen fof hino ɓaawo oɗa, oɗa kañum kadi hendi militaire ɓen fof. Tawi hiɓe mari gite e hoore makko. Anton non ɓee ɗoo ɗiɗo non ko kamɓe addi ɓe. Yiltitoɗen non ka Lagine, ka yewtunoɗen ɗa, Monsieur Alpha Condé ko honno tawiri ɓe waawi sakkaade Cellou Dalein, ɓe ƴetti ɓe jonni oɗa laamu ngun. Donc ɓe wonti kamɓe jonnuɓe hoore nden jogii koyɗe ɗen. Oɗa kañum kadi ɓe ƴetti o wi'eteeɗo ɗo, honno, comment j'appelle, David Dacko, ɓe jonni mo laamu ngun, ɓe ƴetti o sooriijo ɗo, ɓe addi ɓe waɗi takko makko. Monsieur Alpha Condé kañum kadi, ɓe ƴetti o wi'eteeɗo ɗo Idi Amin, ɓe acci mo nder ton, ɓe suggéri yo ƴettu o ɗo, o ɓanna mo ka service de renseignement. Kono ɓe yi'oy Monsieur Alpha Condé dirni o ɗo, naɓi mo Kiba. Jusqu'ici ɓe inni problème alaa. Mais plus tard, kañum kadi, ko honɗum ɓe yi'oy Monsieur Alpha Condé waɗi? Entre 2015 et 2020, Monsieur Alpha Condé immi yehi signoy contrat kañum e Chinois ɓen. Alors, figurez-vous, ko honɗum kañum kadi o wi'eteeɗo ɗo David Dacko, ɓay o ari o hendike ndi leydi makko tawi mbuuɗi alaa, ko ɓe mari wo ko ɗe jamanje ɗo. O immi, o hu'i faabo e France ɗo, haa yo ɓe wallito mo, tawi ɓe alaa mo wallitaade. O molti, o yehi, o faamondiri e Chinois ɓen, o signidi e maɓɓe partenariat yo ɓe wallu mo ɓe, o heɓa mbuuɗi, ɓe gollitira leydi ndin ka makko, ɓe gollira ɗe jamanje makko ɗo, mais en même temps ɓe découvri wondema jaka ndi leydi ɗo ino mari uranium. Kon ko tawno hari Français ɓen ino yeddi wondema ndi leydi alaa uranium, wondema ndi leydi alaa pétrole, wondema ndi leydi ko jaman tun ndi mari. Jooni non jaman, a waawataa ƴettude jaman gollitira wano no pétrole non maa wano uranium non. Jaman kañum ko ɓe marɓe ko hayre wootere wona hende nde naɓe nde yeeyo, e yii ko feƴƴi kon Sierra Leone, e yii ko feƴƴi kon Liberia, e kala ko nanditi e muɗum. Oo ɗoo noddi Français ɓe yeetii ɓe tun, kaari immi ke yehi faamotiri e Chinois ɓen nani, ɓe inni he o faamotiri e Chinois ɓen, e hoore ko tawata kon fof ko menen o walli mo, itten mo. Ko honɗum ɓe waɗi? En naatataa e détail ji ɗin hannde ɗoo ko feƴƴi ɗon kon. En jonnataa inɗe woɓɓe goo ko jouno rôle ji e nder ko ko woni e waɗde ɗoo kon. Retinen tun hannde ka wonɗen e daraade ɗoo, ko wondema ɓe waɗi coup d'État e hoore makko kanko. Fii no yo on coup d'État ɗoo waawa waɗde, no woodi étape ji ɗoo ɗi tawata hara en diway ɗoo. Ɓe itti mo kanko, e oya honno, e oya David Dacko, mo tawata on ko o denɗiraawo. Kañum oya o wi'eteeɗo ɗo Jean Bedel Bokassa, ɗum hawri ko mois de décembre 1966. Retenez non o chiffre 66 ɗo. 66. Hiɗen anndi présidentjo maɓɓe on, o maayi, e wowli fii on avion ɗon. En wowli kadi fii Kelefa e nder o live ɗo. No heddi aviowal gootal ngal en wowlaali fii mun. Ɗum ɗo non ko e live men hikkitoyoowo ɗo on, si Alla jaɓi, yewtoyte fii ɗum ɗon on. Retenon non, Monsieur Alpha Condé, e ko siɓɓe makko itti mo. O wi'eteeɗo ɗo David Dacko, ko siɓɓe makko kañum kadi itti mo. Parce que ko denɗiraawo makko on tigi woni ko itti mo. O non denɗiraawo makko ittuɗo mo ɗo, ko France o waɗi formation makko on, ko France woni ko addi mo, no woniri non ko kamɓe kadi woni ko suteni o wi'eteeɗo ɗo David Dacko fii o wonu ka laamu. Monsieur Alpha Condé kañum kadi, ko France wi'uɗen woni ko walliti mo ari ka laamu, kono ko France kañum kadi woni ko formi o wi'eteeɗo ɗo Idi Amin, ko France kañum kadi woni ko formi o wi'eteeɗo ɗo Mamadi Doumbouya. E yii similitude ji ɗin jusqu'ici, kono tawiri ko ɗo wonɗen daraade yewtere meɗen nden ɗo. E live hikkoyoowo ɗo non, si Alla jaɓi, hay si ko e nder semaine on ɗo, en lannitoto kamɓe Centrafrique ko honɗum feƴƴi ka maɓɓe ton, ko honno ping-pong on waɗiri ɗon. Si arto en non hannde kadi e fii ɓe affaire ɓe narcotrafiquant ɓe ɗo senngo la Guinée, insisten non ko honno tawiri o procès de 28 septembre ɗo ko règlement de compte. E o mission mo mi inni en ɗo, Américain ɓe ɓen fewndo ino waɗde ka sous-région, fii trakugol kon ko tawata ɗon CNRD memminanaama nani. CNRD memminanaama nani. CNRD fokkitanaama. Jooni non ka divers ji ko maa mi waɗa ɗii ɗoo. No woodi wonɓe créeyuɓe ɗoo fewndo ɗoo, wo ko esprit CNRD. Ko ko mon e yewde ɗoo non, ko manipulation mo CNRD woni e waɗude on e hoore men enen wonɓe ɓen ka diaspora. Mi faaltino waɗde o live ɗoo feereejo, ko ko mon e yewde ɗoo kon. Kono mi watta nder ɗoo, yaafoɗon lan mi ɓeyda ɗoo ɗii minitaaji 5 ɗi mi woni e ɓeyditude ɗoo wona 10. Mi fewta ɓe hannde wona premier avertissement on. Ko ɓe woni on esprit CNRD? Hiɗon annditi o yiino ɗoo yimoowo imminooɗo yehi Canada ɗoo. Mo mi wolta innde mum fii yo mi waɗan mo publicité. Mo tawata eɗen anndi e yii jaajiraawo makko nooma plus tard, o heɓi décret. Mo tawata eɗen fof eɗen anndiri mo ƴaaɓorgol laamu arngu wo, o golliday e muuɗum. Fewndo o immi ari Canada, o profituno on festival mo tawata e mo invitano e muuɗum, mo tawata ko gouvernement on organisata mo chaque été. Mais o profiti o yiidi e Guinéen ɓe. Ɓe tawata woɓɓe ko étudiant ɓe, woɓɓe ko gaynuɓe étude ji muuɗum, woɓɓe ko tawata ko wonɓe e gollude. Jooni non leydi Porto welaa fii. Salaire ma on hino way wa phare vélo, ko yer ko pédale ɗa wo jalbi. Sa gollaali, a heɓataa ka wuuraa. Sengo non Québec ka o hammirnoo ɗon, hiɓe mari kon ko innetee aide sociale. On aide sociale ko tuma tawi a heɓaali golle, yaha wullaa ka maɓɓe, inna mi heɓaali golle, ɓe jonne yer ko wuuriraa tun. Malheureusement, no woodi wuuruɓe e ɗum ɗon. Albarka on, fii Alla on, sadaka on. Ɓee ɗoo, ka proposanɗaa ɓe woo, ka proposanɗaa ɓe ko ɓe prêt ƴettugol. Jooni non ka Simandu on, o profiti kanko o chanteurjo, ɓay o ari o hewti, o yiidi e woɓɓe ɓe tawata hannde ɗoo mi wowlataa innde maɓɓe. Hiɓe mari non yettoore, nde tawata ko yettoore sengo baja. Fii yo ɓe anndu moƴƴa, miɗo anndi ko ɓe woni e waɗde kon. Mi waɗa hannde ɗoo un avertissement. Parce que la prochaine fois, si mi aroyi yewtoygol fii maɓɓe, non seulement hannde ɗoo, mi naɓanay ɓe woni en ballon fii yo ɓe anndu ko ɓe woni e waɗde kon, min humpitike. Ko honɗum oo ɗoo créé, o wi'et o chanteurjo ɗo arnooɗo? O créé on plateforme WhatsApp mo ɓe inni mo Esprit CNRD. Naa non tun sengo Canada goy ɗum ɗoo waɗa, Bawuri kañum kadi ka arno États-Unis, o profituno on tuma kanko kadi no wonirno non, o golli ka banque, ko banquierjo, o yeeti kala ɓen tawno ɓen hino ka monde de finance sengo États-Unis ɗoo, addee CV-ji mooɗon ɗin, meɗen yaade waɗoya golle. Simandu ka woni e fuɗɗaade ɗoo kon, banqueji créete Lagine ɗi tawata, kala mbuuɗi wonɗi e heɓaade ɗin ka min ko Lagine ɗi versete ɗon e nder ɗin banqueji. Min alaa waɗude ko ɓeya waɗunoo kon tawara ko e banqueji étrangerji tawa rapatriegol ɗi deviseji ɗoo sattanay min. Hiɗen anndi ɗoo duuɓi ɗiɗi Mamadi no lannditaade recettesji men, deviseji tawɗi ɗin ko iwde e mineji ɗin wonɗi ɗin dans des banques étrangères, yo ɗi mbuuɗi rapatrier. Ɗum ɗo mi yewtino fii mum, ko honno o waɗiri juuɗe e koyɗe, ɓe ronkiri siisude e mum. E ngal ɗoo non ɓe décidi o projet Simandu ɗoo kan, o naniino ɗoo eno wowlee fii banque offshore mo ɓe faalano waɗde ka île de Kassa. En réalité, yimɓe ɓe wowlay kono ɓe jogaaki information on fof. Ko seeɗa ɓe hendi, mais ɓe jogaaki fof. On banque offshore, na banque offshore en tant que, ko banque tawɗo ko Lagine ɗon o duwa waɗeede tigi, ka nder ca'e ɗon kañum kadi. Kono banque tawoowo ko banque international, mais mo tawata deviseji ɗin fof ko ɗon yoɓetee. Fii yo ɓe waaw aynde ɗum ɗon moƴƴa. Bawuri non ko honɗum woni e ɗaynirde yimɓe ɓen ko wi'ugol ɓe. Onon wonɓe golde e banqueji ɗoo fof tawa ko wona ɗon yoɓeede kon son ittii ɗon chargeji mooɗon ɗin fof, loyer, grocery, utility e kala ko nandi e muɗum. Non seulement on alaa ngurndan moƴƴa, jaangol hino woodi, stress hino woodi, si on yahay yiidoyon e ɓeynguure mooɗon Afrique ko yo yoɓu biyeeji. Jooni non menen meɗen mari possibilité ƴettugol on en tant que expatrié. Men réponda ɗin critèreji ɗi tawata ɗin si innaama contenu local ko yo men ƴettu local, mais en même temps hara ɗon mari manteau expatrié, jonne ɗon salaire mo wonɗon heɓude on ɗoo. Kono si ɗon Lagine on yoɓataa ɗi ɗi wonɗon e yoɓude ɗoo nii. Yimɓe buy yani e on piège ɗon sengo États-Unis ɗoo. Vrai ou faux, na ɗum mi woni e démenti, na ɗum mi woni e démontrude ɗoo hannde. Hannde ɗoo mi alaa naatde e ngin manipulation wii ɗoo. Si ɓe hammi non sengo Canada, ko étudiantɓe ɓen non ɗoo e ɓen tawɓe ko gaynuɓe, jogiiɓe golle ɓe tawata, ma woɓɓe heɓi kaydi ɗi tawata alaa situation moƴƴo. Woɓɓe hara ko wonɓe e waɗde Uber, woɓɓe hara ko wonɓe e waɗude golle nettoyage, woɓɓe ko wonɓe e waɗde golle sécurité. Ɗiɗo fof ella alaare majji goy. Si Alla waɗii golle ɗe wonɗaa e waɗde woo hino moƴƴi. Kono ko honto woni piège on? Sengo étudiantɓe ɓen, ma gaynuɓe janngugol, heɓaali taw golle, ma heɓi golle kono tawa na golle yeɗɗuɗe. Ko honɗum o artistejo ɗoo wi'i? Gibi Lagine hendi indépendance, politicienɓe ɓe wonɗen heɓude ɗen fof ko politicienɓe tawɓe ko ɓe corrompu. Ko politicienɓe tawɓe Ɓe yiɗaa en enen sukaaɓe ɓen. Ndii non leydi men ko leydi hittundi moƴƴa. Canada, à travers Alcoa e Alcan, hino tawaa e ɓen tawaaɓe o projet Rio Tinto ɗoo. Ene, onon on jokkay, on wonay ɗen gertooje jokkooɗe ƴoogoyoowo accon unoowo on. Ko on discours o waɗani ɓe. Ɓe inni o, o inni ɓe awa opportunité hiɗen mari ɗoo, yen créer kon ko innetee esprit CNRD. Onon soutenuɓe ɓen ɗoo fow CNRD, mi garantisanii on, kono muuyirɗo mayo on wo, mi waɗanta on propagande auprès du CNRD. O wi'i mi waɗanii jaajanɗo Resisi ka. Kala mo mi souteni, o heɓay on décret mo faalaa. O holli ɓe woɓɓe hay e o waɗi, o noddi kañum Mamadi, ɓe yewtidi, o waɗi ɓe yewtidi e Mamadi. O vandi ɓe rêve on wondema kala on poste mo ɓe faalaa. Ɓe tawata Mamadi hettanaaki ɓen ko Jiba o jonni. Ɓen ɓe tawata Jiba hettanaaki ko Ammara o jonni. Ɓen ɓe tawata ɓen ɗon fow hettanaaki ko kokooɓe maɓɓe goo ton o jonni yewtidi e maɓɓe. Malheureusement non hay siɓɓe an no tawaa e ɗum ɗoo. Malheureusement hay goreeɓe an no tawaa e ɗum ɗoo. Tawɓe ɓe créeyude fewndo ɗoo on mouvement au niveau de la diaspora, ɓe wi'i mo wo ko esprit CNRD. Men infiltri plateforme ji maɓɓe ɗin ɗi fop ko ɓe waɗi kon fop. Kono hannde ɗoo ko avertissement mi woni e waɗude. Double avertissement d'ailleurs. Premier avertissement on ko anndingol ɓe ko piège ɓe woni e yaade e muɗum ɗon. Mais c'est leur choix. C'est leur choix. Ko honɗum woni menen ko importi men ka FRAPP? Onon tawɓe ɓen ɗoo fof, men yi'ii numéroji mon ɗi nder ton. Men anndi kadi ko wonɗon waɗde. Woɓɓe e mooɗon faamina waɗa gabo e nder mboodo. Fewndo ɗoo dans tous les pays occidentaux, immigration on ƴettaaka de manière légère. E ɗum ɗoo, c'est valable wonɓe ɓen kadi senngo Europe. Recensen kala ɓen fow tawtuɓe ko ko wona wi'eede ɗoo esprit CNRD. Nafata on wara on hendike nationalité ji mooɗon goy. Hay ɗin kadi nationalité ji ɗi hendi ɗon, annde e gerda e hoore majji. Billahi lazi nafsi biyadihi. On waawataa immaade aron leyɗe Porto ɗoo, lanndoɗon sukkar pour la plupart d'entre vous. Hiɗon anndi woɓɓe e mon arii ɗoo ardi visa étudiant. Salii yawde janngoya, yiltii lanndii sukkar. Wi'uɗon hiɗon sonjaa ka leydi mooɗon. Ɓe jonni on kaydiiri asile. Hiɗon anndi, meɗen anndi. Woɓɓe e mooɗon naa kaydi visa étudiant fes ardiri ɗoo. Hiɗon anndi no ƴaaɓorɗon, heɓuɗon visa visiteur, arɗon lanndiɗon sukkar ɗoo. Ɗon anndi woɓɓe e mooɗon hay e taarikaaji mooɗon meɗen tawa e waɗugol ɗi. Vous vous reconnaîtrez ka yewtere an ɗoo. Ko billaahi, wallaahi, tallaahi, e wallinay to relation ji ɗi marɗen ɗin. Si ɗon faala, haray ɗon mari problème tigi Lagine. Ko billaahi on wonataa leyɗe Porto ɗoo. Wallon o régime sanguinaire ɓe ɗoo, o CNRD ɗoo. Déstabilisugol Lagine men acca on leyɗe Porto. Ko billaahi men dénonsiray on gooto gooto. Ko homɓe non kadi men dénonsata mo e muɗum? Ko service immigration, ko ɗum waɗi live am mo mi hikkirta ɗo on, ko français mi waɗata mo, mi adresse o kañum kadi e gouvernement libéraux ɓen sengo Canada, mi adresse o ɗo kañum kadi e gouvernement démocrate ɓe ɓen ɗo. Eɗen anndi Trump no riski argol. Sengo Canada, conservateur ɓe ɓen no riski argol. Sengo Europe kan ɗum ɗon e wowlata en yii ko Italie woni e waɗde ɗo ko. Suɓee, c'est votre choix. Soutenez mo faala ɗon, on vous l'empêchera pas. Kono billahi on suɓoto entre leyɗe Porto e Afrique. Ɗum ɗon mi wowla ɗo hannde ɗo nano yewtere annde. Nous avons votre liste, vos numéros et les échanges ɗi wonɗon e waɗde ka nder plateforme ji nder ton. Hiɗon anndi non certains d'entre vous, ɓe tawata woɓɓe hay mi bloki. Hiɗon anndi histoire ji mooɗon goo, meɗen anndi kon no ardirɗon ɗo. Ko billahi, si on continue o chemin mo wonɗon ɗon, billahi men contacta immigration on pour vous. Billahi, mi woni e wowlde ɗo. Ko billahi, date de naissance ji mon, hiɗon anndi woɓɓe meɗen jogii. Numéro de dossier mooɗon hino liyedi e numéro téléphone ji mooɗon ɗin. Ko billahi men contacta immigration ji ɗin ɓe natta on hoto Lagine. On suɓoto, on waata jooɗaade leyɗe Porto ɗo. Faami non hiɗon persécuta ka leydi mooɗon, profiton à la fois jooɗoɗon e julle ɗiɗi. On suɓoto si tawii hiɗon persécuta leyɗe Porto. Hiɗon persécuta kan Afrique. On jonnaama kaydi, on wernaama ɗo, woni ko nationalité jonna ɗo, woni ko résidence, woni ko jonna ɗo wo. Suɓoɗon wondema on wonay ɗo fattoɗon. Kono billahi, si on wii on wonay ɗo, soutenon CNRD. E woɓɓe moɗon no waɗde propagande ji ɗin, on fuɗɗike dans les réseaux sociaux. Ko billahi on hootay Afrique. Mi huɗotaa ko billahi fenaande. Ko billahi, nous avons décidé, nous sommes déterminés. Relation ko marɗe wo, si ɗon faala mawɓe muɗon hara no ɓillori honɗun tigi de, si ɗon faala on wullay ɗum, billahi on hootay Lagine. Mi wowla, mi insista kañum kadi. Mi ɗuuɗataa huɗaade ɗo. Kono ko billahi on déstabilisata Lagine, jooɗoɗon leyɗe porto profiton. Ko billahi on hootay Afrique. Billahi lazi nafsi biyadihi. O gere ɗo ko kuti o, billahi on s'occupera de vous en premier lieu. Mi woondiri Allah mo mi hootanta on. Ko billahi, si ɗon faala hara ko honɗum, si ɗon faala hara en siɗɗir honɗum tigi de. Puisque on décidi on waaway wallitaade CNRD au détriment maydeeji. Hiɗon anndi non woɓɓe e mooɗon taariikaaji mooɗon, min personnellement, hiɗon anndi goɗɗo e mon, tu te reconnaîtras dans ce live là. Hiɗa anndi mi gide no gibi ka wonnoɗaa Chine. Haa arɗaa hewtoɗaa ɗo, ko billahi tu te reconnaîtras, billahi a hootay Lagine. Ko billahi, si a continue on chemin mo wonɗaa ɗo, toi et tous tes semblables, non seulement mi defete taw problème ɗo mo a yaltata e muɗum. Fewndo question immigration on, on ne badine pas avec ça. Ko ɗum waɗi si hannde miɗo yewtude e pulal. La prochaine fois mi nodday déjà députéjo. O ara o siiva live o, minna kadi o live ɗo geru haa hewtoya ɓe kamɓe. Gouvernement libéral. Vous avez d'abord surchargé le dossier d'immigration. So yi hannde ɗo ni Guinéen ɓe, étudiant ɓe, visa accaama jonneede fewndo ni taw Lagine. Woni ko a étudiant, woni ko ɗum ɗo fow ko ɓe fenooɓe, imposteur ɓe arɓe ɗo ino landaade sukkare hoore ɓe anndi ɓe fenay woni fus. Ko billahi non. On suɓoto jullere nde jooɗotoɗen nde. So on suɓike Lagine hoote, ce n'est pas un problème. Yahee si ɗon faala onon e CNRD yahi jombidiron, waɗen ko faalɗon. Kono on ƴettata leyɗe, kaydiiji leyɗe ɗo ɗen, déstabilise on Lagine ton, men jooɗo men fankana mo. On suɓoto. En wonata double réfugié. So woni réfugié leydi ndin ɗo, on immotaako kañum kadi ƴetton laissez-passer ji, yahon tippoyɗon Côte d'Ivoire, yahon tippoyɗon Mauritanie, yahon tippoyɗon Sénégal, ka tippoytoɗon, yahon ƴetton contrat ji Lagine on. E oo ɗoo non consigne mi jonna en enen fop. Ko Europe wonɗaa, a anndi goɗɗo naati e nder o mouvement maɓɓe ɗo, o fuɗɗike waɗde o propagande makko ɗo. Ko États-Unis ɗo wonɗaa, a anndi goɗɗo naati o mouvement, o fuɗɗi gere haa hendo ɗo numéro téléphone makko on. Mo kala ɓe on ɗo yiide ɗo numéro dossier makko on ka immigration, hino liiyedi e numéro téléphone makko on. Ma gero on haa hendo ɗon date de naissance makko on. En nodday dénoncer hannde kadi immigration ji ɗo fof, ko ɓe woni e waɗde kon. Ɓe gollida e mijimji militaire ji wonɗi e warde yimɓe. Woɗɗi ɗo, ndaaren Nicaragua, ko hemɓe ari naati ɗo Nicaragua. Justement non mi lannitoro yewtere nden ɓe Nicaragua. Onon ɓe Ousmane Gawal walli ɗo ɓen immi ɗon arɗon Nicaragua. On yoɓu mo goy. Kono onon wonɓe arde ɗo ɓen taway ɗon haɓɓiti kañum kadi CNRD wallitoto on ko billahi men nodday kañum kadi États-Unis ɗo. Immigration o, ɓe nattay on. On aro e ñande dossier moɗon, o ñande audience mon on, on ŋalɗay. Parce que ñande audience moɗon on hewtay, ɓe yaltinana on piiji ɗi waɗɗon ɗin fop. Mi holla on ɗo, kala capture d'écran, échange ji ɗi wonɗo e waɗde ɗin fop ka nder plateforme ji muɗum, ɗi fop miɗo jogii ɗi nder ɗo. Hiɗon wi'i ɗon lanndi kaydi États-Unis ɗo. Hiɗon anndi hiɗon naati e plateforme ji CNRD, hiɗon wallindirde e onon fop wonɓe e waɗidude ɗo o alliance moɗon e Bawuri ka wari États-Unis ɗo. Wakkile de hara yaho yaali taw yon dey, ñande hewtoyɗon Plaza, Federal Plaza. On ŋalɗay nden ñande. Ko ɗon non anndoton combien de fois ka FRAPP ɗo meɗen boni. Ko ɗon non anndoton haa hontoy meɗen hunƴi. Immi ɗon arɗon ɗo eɗon lanndaade ɗo kaydi haa gasi. Ɗon anndi onon e CNRD e nannduɓe e CNRD ɗo wallitaade ɓen. Ko billahi on soɓoto kon to wonoton. So on soutenay CNRD, c'est votre droit le plus absolu. Yay wallindiron e CNRD, waɗee ko faalɗon. Kono billahi on waawataa wonde e ɗum soutende CNRD, lannoɗon kaydi wonon ɗo. E ɗum ɗo non, hay onon heɓuɓe nationalité ɓe, min portanay on plainte, mais rehay kañum kadi e juridiction ɗi no duyra non. Pour complicité avec des criminels. Hannde kadi non, tuma réponduɗon ɗin juridiction ji ɗi tawata hiɗon anndi fewndo arnoɗon ɗo. Pet, hay si heɓi duuɓi 10 gibi arɗon ɗo. Ko lanndinoɗon kaydi ko wi'unoɗon hiɗon persécuta ka leydi moɗon. O wi'uno ɗo hiɗon jogi laamu Soori. Hannde ɗo non onon e Soori ɗo wallindirde nder ɗo. Nationalitéji mooɗon ɗo men geray haa ɗi jattite. On suɓoto no mi wiiri non. Ko ɗum ɗo mi woni on e jonnude hannde ɗo. Avertissement arano on mi waɗi ɗo. An annduɗo on hiɗa jogii nde yettere bajarankeere. Jooɗiiɗo Montréal ɗo, e ɓe wonɗaa wallindirde e muuɗum on. An jogiiɗo ɗo innde, tawɗo ko a tokoraawo, waranooɗo, fewndo laamu Seeku ngun ɗo, mi yeetike on ɗo o fop. Échange ji mon ɗi wonɗo e waɗde ɗum, vous allez vous reconnaître ko mon e wowlude ɗo ko. Kupanee lan kun parti won ɗo, ko mi wowli ɗo fii kamɓe wi'ɓe ɗo ko esprit CNRD. Naɓira non ɓe ɗo gooto gooto. Woni ko Toronto wonɗaa, woni ko Québec wonɗaa, woni ko Montréal wonɗaa, woni kala ka wonɗaa. Ko Gatineau wonɗaa. Senngo Canada on men fuɗɗike déjà golle ɗen ton. Men naɓay haa hewtoya cabinet Justin Trudeau on. Ɓe anndiray on, on fop gooto gooto ɓe nattay on haa hewtoya on Gbessia. États-Unis ɗo ka wowlaaka. Onon fow yiidunooɓe ɓen ɗo e kanko Bah Oury ka hôtel fewndo ka o arnoo ɗo. Yewtidi ɗon fii ko honno waawirton déstabilisirde la Guinée. Ɓillaa on hootay tawtoyon Bah Oury. Contrat ji ɗin o yahoyay golloyon ɗi tun on tuma o yi'ay. Europe kañum kadi min torike on, on fop onon wontirɓe senngo Europe ɓen. Kindi e en tête de liste ɓe wonɓe waɗde on affaire esprit CNRD ɗo. Dansa Kourouma ari inni no présentude ɗo o projet de constitution. Fii on ɗum o yaali Sénégal ɓe fuɗɗori ɗon. Fii on ɗum o adoraali wonɓe Afrique ɓen ɗon. Fii on ɗum ko France ɗo ɓe suɓori. Ko parce que justement ko France woni ɓe waɗande ɗin ɗo fof. Mi fuɗɗike hannde ɗo yewtere nden. La prochaine fois ko français mi waɗata no mi wiiri non. Identifié e adda e live on ɗo, naɓanay kañum kadi député kala, birooji kala wi'eteeɓe député ɗo holla wondema huunde ɓeydaali hannde ɗo ɗi demande d'asile ji. E ko ko tawata ɗo hannde kamɓe tigi ils arrivent pas à s'en sortir, sina yimɓe tawɓe ko imposteur ɓe fenooɓe arɓe wii ɗo hino sonja ka leydi muɗum alors que ko kamɓe woni e sonjude leydi maɓɓe ni. Hannde ɗo, c'est le premier avertissement. À bon entendeur, salut. Merci beaucoup. Peace.